Сунтарский бэйин. Күндү Күндү Саха сирин олохтоохторо, спорду туттааччылар, спорт фанаттара, ол курдук дьэ бүгүн Бүгүн тустууга республика чемпионатыттан быһа биэриигэ таххабыт. Онон бүгүн бастатан туран эбиэккэ диэри санааны көтөҕөр хапсыһыылар буолтар. Оннуттан киэһэ 4 чаастан биһиги манна боруонса медаль иһин киирсиилэри уонна кыл көмүс медаль иһин хапсыһыылары көрүөхпүт. Мээ Хаҥалас аллара бистээх Парус олус үчүгэй дьэ мэндиэмэннээх бу ырдык спортивнай дыбарыстан иһитинэ уруйдуубутун айхаллыыбыт. Бүгүн иһитин тибик өлүөхпүт спортивнай комитета Жулсан Захаров уонна Саха Республикатын бастыҥ спортивнай журналиһа, Спорт Якутии хаһыат сүрүн редактора Александр Посельских. Өтө күнүнэн, өтө күнүнэн оту бэһэ финалистары барыларын быһаарынылар. Хасса да 10 чаастан киһи олох хойут тоҕуска дылы бүтэһик Уоҥҥа диэ? Уоҥҥа дылы бүтэһик финаллар буолбуттара. Финалистары оттон иһин билэн олорор инигит. Соһуччу аатыттан этэ буохаттан Аамай оттон күрэхтэһии сүрүн нууччалыы эттэххэ открытиета мин санаабар Лев Павлов буолбута буолуо. Уон сэттэ аастаах Сунтаар уола финалга таҕыста биэһин сэттэ килэҕэ. Уонна оттон биирдилээн даҕаны эмиэ үчүгэй соһутуулар бааллар, үчүгэй көдүрүлэр бааллар, саҥа ааттар диэххэ дуу. Оннук. Онтон фиданка кимнээх таххыбыттарын арааһа билэн олорбут буолуо. Оннуттан хатылыыр Хотон бэйэн сэттэ килэҕэ финальнай хапсыһыыларга тахсыахтара Петр Копылов Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет, Лев Павлов Александр Наһабытын курдук Сунтаар, 61 килэҕэ Дьадьуустан Федотов кураттыы биир бастыҥ бөҕөһүнэн сыалына сылдьар күн бүгүҥҥэ диэри онно кини утары Петр Константинов тахсыаҕа. Биир үчүгэй киһи буолар. Олох үчүгэй киһи буолуоҕа. Онтон ким дьэ бу бэйэн сэттэ килэҕэ 61 килэҕэ Саха Республикатын лидерэ буоларын быһаарсыы буолара уолу яһаныбын 65 килэ Семен Владимиров уонна Эдуард Григорьев бу төнчүө хапсыһыы Семен Владимиров бэһэ ыарахан сеткаттан таҕыста кини сирэй көрсөн Ньукудан Александровы кыайда Петр Павловы кыайда онтон дьэ Эдуард Григорьев арый даҕаны хардара ыарахан оҕус туста дэрдэ Утарсааччылара хайдах эрэ олох ытырсан барыта баал-баалга киирсэн, оннооҕор полуфиналга Александр Неустроевы кытта олох эмиэ балыысалаах балыысалаах буота хатыһыылаах киирсигэ дьэ. Хатыһыылаах киирсигэ. Хэтте он килоҕыттан Константин Капрунов олох барыларын пух и прах ыыталыһыттар уонну балы холкутук ылаттан бастакы миэстэнин киирсэ тахсыга кини утары Айсен Потапов дьэ бу икки адьырҕалар көрсүүлэрэ буолуоҕа икки күүстэринэн тустар уолаттар киисэлэрин биһи бары кэтэһэбит 74 килоҕа оо дьэ хаамый куртуйбут биир афишир киһи афишалыыр куртуйта этэ хапсыһыыта буолуохтаах ол курдук мээн хаҥастан эдэр кэскиллээх ыччаттар ортолоругар аан дойдунун көмүс боруонса призера Станислав Сибинобоев уонна кини утары Орто Халыматтан Саха Республикатын биир хаамыттан киэн туттар тустууга Виктор Рассадин Хаамай это күтүлээх. Хаамай күтүлээх хапсыһы. 79 килоҕа Үөһээ Бүлүүттэн Тимур Николаев уонна кини утары Мэҥэ Хаҥаластан Константин Власов бу уолтар хаса да көрсө сылдьыбыттара. Онтон кэнники сылларга Власов кыайар этэ. Бүгүн көрүөхпүт хайдах Ол гымматта кисилер олох биир-бииргэ очконан, туунан, сэрэтинэн кыйсааччылар. Халқы 16 кило Револю Самсонов бэһэ манна мөттөн курати биир хамы кырыһыбай хамсыыларын көрдөрдө. Кини утары таххан тустууга Герман Устинов 92 килоҕа Иннокентий Иннокентьев, Игорь Сафронеев икки Бүлүү уолаттара биэри Үөһээ Бүлүүттэн биэри Нам улууһуттан тахханнар киирсиэхтэрэ. 96 килоҕа соһуччу диэххэ Никита Софронов Чурапчы уола уонна кини утары команда хапытаана Ньургун Сергин. Уонна 125 кило Эдуард Максимов, Никита Хабаров эдэр уолаттар дьэ тахханнар киирсиэхтэрэ. Дьэрэ бу бэйэт көрөҕүт, эһигини диэр бу Бэйэн сэттэ киллээхтэргэ Семен Тарабукин уонна Аял Лыткин тахханнарда хапсыһан эрэллэр. Семен Тарабукин Муома, онтон Аял Лыткин Мэҥэ Хаҥалас көбүөр хаһайына буолар. Уонна биири тоһоҕолоон диэххэ бу уолтар бэһэ иккиэн Лев Павловка хотторбуттара, оннуттан олох кыл мүччү кыттыбыттара. Аял Лыткин икки бииргэ бу ким эмиэ олох Семен Тарабукин Муома уола эмиэ балай эмиэ утарсыы оҥорбута. Онон дьэ Олох Семен Павлов кыдьык барыларын тиис-тиискэ кыйталаан, кыл мүччү барыларын кыайан да финалга таххан киирсэрэ механам ортон. Саха эдэр уолугар олох үчүгэй. Урут өйдүүнэ ким Эдуард Григорьев мен тустарды. Барыларын нэһиилэ кыйааччы. Кыл мүччү биир нолга, биир бииргэ, икки бииргэ. Онто Семен Павлов бүгүн эмэ олус кырыһылы өнүн тэһинэ хапсыылары көрдөртөөн финалга таххан киирсэрин биһи көрүөхпүт. Дьэ хапсыһыы барда. Тарабукин Лыткин, о, Кая Лыткин наһаа да үчүгэй. Свисток бары хамсаныы барыта свисток кэнниттэн буолла. Ол команда Аял Лыткин хамсаныыта кырдьык. Ол сүдүк эрэ татта. Билин дьэ хонно хантанла үлэлии сылдьар. Бэһэ киһи Аял Лыткин кашта сылдьыбытым. Онно того үчүгэй баатык. О, дьэ бүгүн киһи яһан түһэриэхпин наада. Халыҥ таҥас көрдүү сылдьабын диэбитэ. Ыйаһан түһэрэргэ. Онто уол ыйаһан оҥорбут. Эппиэтинэс сeni билэр киһи айаа. Семен атаха киирдэ. Онтон бааллары тулбата эбит ту. Бу Аяла атаҕытталан баран баалын ылар ыарахан буолта. Хапсаага онноо сулларар ыарахан буолааччы. Ол кэмҥэ 61 киллээхтэргэ эмиэ интернет киирсии саҕаланна. Манна Егор Потапов уонна Владимир Пинигин кыайбыттара. Артем Слепцовка тахсыаҕа. Бу уолтар кыайдахтарына Айсен Алексеевка тахсыахтара. Бэт бу Семен Торобыкин уонна Айал Лыткин биир кыайбыттара. Өссө сөгүл санаатын аһарабын Айсен Алексеевтен Дьокуускай куорат дьоһуннаах хасаадьыт тустуугар тахан тустуохтара. Онно кыайбыт Николай Охлопковка, онно кыайбыт дьэ үһүс миэстэни ылыаҕа. Бу уолтарыттан Лев Павлов кыайталаан манна бэһэ хунтаардары видеолаахтарын олуһун диэн үөрдүү туохтаах. О, хада дьэрэ. Тарабукин атаха киирэр, онно икки баалы сурунар. Дьэ, саамат икки нолга буолла. Муома уола иннигэр таҕыста. Да, киси. Саҕанар Айаал үлэлиир. Муома уола кэннигэр такымаҕыртылыыр. Би баал. Айаал иккинде бастакы баалы сорунар. Ахсаан икки бииргэ буолла. Билиҥҥи туругунан Семен Тарабукин хапсыһыыны кыайан иилээн саҕалаан иһэр. Ото уосунан тэрээһин өттүн этэр буоллахпына дьэ Мэҥэ олох күүстээх тэрээһиннээх күрэхтэһии буола турар. Барыта үрдүк таһымҥа бара турар диэн бэлиэтээн этиэххэ наада. Оо, Айаал Ыткын атака киирэр. Оо, олус үчүгэйдик киирэн икки балл сурунар. Айаал Ыткын дэ олох арыллан тустар дьэ бу. Билигин илиитин илдьэ сылдьар. Ото бу уолаттан биир кыайбыттара бу кэннэ аны өссө Айсен Алексеевка тахсар. Онон дьэ суоллара өссө Өссө кивал, Айаал Ыткин. Время. Дэ 5-2-ге. 5-2 буолла. Ырастык ураста Айаала. Кубик көтөн кэллэ, кыһыл муннук өттүттэн. Ол гаматан Икки эти бүтэһик баалы биэрбэтилэр. Бириэмэ бүттэ диэн эбитэ. Тахаддара успайдау кудуга да дебис тэҥҥэ. Мин көрбөр икки баал баар буохтаата аялга. Бу Айаал еще бадыгатаха киэрин өрө баһан таһара икки баалы сурунна уонна тобу уонна олох илиитин ыныттык үллээн эрийэн таһара икки баалы дигинэн бу курдук этэ онтон ахсаан икки үскэ хапсыһыы салҕанар хапсыһыы түмүктэрэ кимитэ бэһин баар айаалыы онтон Саха сирин олохтоохторо кинини хапсаадьыт быһыытынан билэбит, хапсаадьыт быһыытынан кинини көрөбүт. Куруук элбэхтэ улахан квартираларга. Ол кэмҥэ дьэ Егор Потапов Владимир Пинигины Чурапчыттан уон улахсаанынан кыайан халкы Артем Слепцовка тахсыаҕа. Ото киэһэ 4 чаастан финальнай хапсыылар барыта биир көбөннөн бараттара. Иннигинэн боронсу медали бастакы миэстэһин киисини Бары тута олороҥҥут биир да хапсыыны көтүппэккэ көрүөххүт. Ахсаан дьэ түөдкигэ ол. Айа олох тигинэ чүллиир дии. Ок, ону биирбит Семен Тарбукин үллээн көрөр Муома уола. Хонно ханныгар илиитин уган турар билиҥҥи туругунан Айаал. Ол кэмҥэ дьаһаттон киллэхтэр эмиэ. Көбүөргэ тахханнар тустан эрэллэр. Буттан Уйгулан Продягинов. Уйгулан Продягинов уонна Уйгун Дьячков диэн уолтар тахханнарда хапсыһан эрэллэр. О, хайа олох үчү баадык тардыылыыр. Утары атахтааһынна бардылар. Тоҕо бэйэтин кэлэ. Өссө Ахсаан икки алтаҕа буолла. Утары тахтан дьайаал элбэх. Кини хулларааччы хапсаҕайга бу да сырыыга дьэ икки баалы суруннан ахсан алта кигэ дьэ. Ок, аял шубады дете. Засыптаһан көрөр. Ок, бу тохтоо. Хасы түмкүнэрэ биир мүнүүтэ түөрт секунда хаалла. Өссө биир баал аял ыттынна. Ол şu тусла дерде аяла. Ахсан икки хаттаға. Аял алты бәді мә қаңлас томторуттан төрүттэх. Семен Тарвыкиныттан Олох эдэркээн уол сааһа эмиэ айаҕыттан быдан балыс буолуохтаах. Бу ыйааһыҥҥа өссө төгүл санатабыт. Айал өссө. Өссө икки баар. Икки баалла. Лев Павлов уонна Петр Копылов финалга кэтэһэ олороллор. Кисиэхтэрэ. Онно Копыловтар иккиэн да тахсар кыахтара баар этэ. Ол гынан баран дьэ Николай Хлопков. Николай Хлопков диэн эдэр Дьокуускайтан тустар уол. Алексей Копылову аҕыс нол хотторон иһэн дьэ лаппаахтар соһуччу ууран туораппыта. Мен аял таққылатып туһунна. 11-2 манна. Яра тохсун тустарынан аял ылыткина бүй дойдулаахтара мақтанылар аял ылыткин тыкыдьык ол үшү интэһинэй хапсыылары көрдөрө сылдьар онон дьэ уолу арлан киһи бастыы кайытынан бүгүн күннээххэ ол кэмҥэ дьэ Сыы көбүөргэ интэһинэй хапсыы буола турар манна оттон Уйгун Дьячков уонна Уйгулаан Протягинов буола турдан иккиэн Константин Копырновка хотторуу хомототун билбиттэрэ билигин дьэ 65 килээхтэр тахсаллар бу көбүөргэ Ол курдук оттон Петр Гоголев Сунтар, Владислав Кривошапкин Мэҥэ Хаҥалас. Бу уолтар иккиэн дьэ кимиэхэ оҕоттобуттара Семен Владимировка. Владислав Кривошапкин балай эмэһин тэҥҥэ тостон испитэ, онтон бүтэн күнлэргэ бэйэтэ киитэлээн биэрэн хотторон иһэр буолан арыллан, онно дьэ Семен Владимиров кинини баһыйа туппута. Ото дьэ очко аахсыта. Сотору кэминэн очко аахсыта буолуоҕа. Ханнык улуус хамаанданан бастыыр эбитий, ханнык улуус хамаанданан дьэ элбэх мэдээлэ ылар эбитий. Онуттан ким кубогы быйыл дьэ хааларый диэн маннаттан киирсии, аахсыы, онуттан биирдии очконан дьэ хамсаныы буолара буолуо диэммит биһи бары күүтэбит. 2019 сыллаахха кубок Чурапчыларга барбыт эбит. Онон дьэ көстөн иһэҕэ. Бу да ыарыгата Чурапчылар үс финалистаахтар. Олох чуть тустаачалар. Чурапчы үс финалистаах, Үөһээ Бүлүү да онно? Үөһээ Бүлүү үс финалистаах, СВФУ үс финалистаах. Ол гыммата бу хамаанданан киисэһэҥҥэ ити кыһыл көмүһүнэн аахпаттар. Уопсай, уопсай уон ыйааһынын барытын ыланнар көрөллөр. Онно. То бу Владислав Кирошакин бэйэтэ Тумултан төрүттээх уо Мэҥэ Хаҥалас күөх мунтун туста дьоруо. Оҕо дьон эмиэ олох күүскэ тустубута. Үчүгэй баатык барсан киирсэр. Оннуттан Россия чемпионатыгар улахан дьоннорго биэс сыл туста дьылтаах. Оннуттан Роман Михайлович Дмитрий Берегин үрүҥ көмүс призера. Бэйэтэ үчүгэй баатык барсан киирсээччи Чевкиска. Үөрэммитэ Чурапчыга интернат оскуола чочуллууга оннуттан Николай Прокопьевич Сивцев салалтатынан оҕордааттан эрчиллибит киһи буолар. Хапсыһыларбыт салҕаналлар. Олус тирэһини үчүгэй киирсилэр. То бу барыллаһан хапсыһыларга дьэ ким хонноҕо үчүгдүк арыллар, ол дьэ үс миэстэ тиийээччи бытта. Ким хардара манна били бастыгыттан киирсэн олох ныһыйсан тахыбыт уолтан еще баат миэслээн хаачылабыт. Владислав Кирашакин тахы киирэр. Оны киһитин билигин Улахан түгэҥҥэ дьаһайда. Өрө баһан таарыхнаада уонна. Гаман дьэ бу уолаттартан биир кыайбыттара улахан экзамен күтэр бытта. Оннук Бу өссө биир Ньургун Александров. Ньургун Александровка тахсаллар. Дьэ ону аастахтарына аны Петр Павлов Петр Павлов баар даҕаны маннаттан биэхэ протоколга хайдах эрэ снят диэн суруктаах Петр Павлов да? Түбэһэ ити Семен Владимирович кытта киса дьон илиитин өлөрбүт курдук этэй. Аа, илиитин бу тугун Тоҥолоҕун туттар этэ. Диэки туттар этэ. Онон дьэ көрөк өссө еще база Владислав Кировшактан таха киирэр. Бу халқы икки сатахы туһан баран балын атаан бакка хаалла. Биир баахын тар бөҕөһүгэр. Ахсаан дьэ биир үскэ буолла. Биир үскэ. Интиһинэн хапсыы буола турар 6-15 килоттан. Хапсыылары билэбит, көрөбүт. Отаан дойду лидера 65 килэ кимин бары бэккэйин билэ олорор буолтаахпыт. Ото Япония бөҕө Отокура иэн бар. Олимпийскай оонньуулар боруолу сылдьар чемпиона. Онто кини Олимпиадаҕа хирей көрсөн дьэ туох баар күүстээх уолтара барыларын үстэрин кайталаабыта. Хаджимурат Аршидовы кыайар. Хаджи Алиевы. Хаджи Алиевы. Барыларын учуобаты кыайталаан эрлээхтик бастаабыта. Ол иннинээҕи Олимпиадаҕа биһиги биир дойдулаахпыт Сослан Рамонов эмиэ олох үчүгдүк, чаҕылхайдык бастаабыта. 65 кило усан этэ аан дойду үрдүнэн үрдээх интэриэһинэй составтаахпыт конкуренция олох үрдүк. Оннук. Уонча, уонтан тахса уолаттар үстээх уолаттар бааллар. Ок, атаха киирэн көрөр. Тохтоо. Лэкиси салҕанар Олус үчүгэй хапсыһыыны көрө олоробут. Биир үс саатынан билиҥҥи туругунан Вячеслав Киришакин дьиэлээх хаһаайын хапсыһыыны кыайан хотон иһэр. Өтөр кэмнэргэ 66 килоҕа аан дойду лидердэрин быстарыгар биһиги уолбут Леонид Николаевич Спиридонов сылдьыбыта. Кини хаҕыныттан олох состав эмиэ абытай этэ. Барыларын кытта хаҥас киирсэн биһиэхэ кыттан кытыгынча сыллартан кытыгынча 12 сылга диэри элбэх кыайыыны, хотууну Азияттан даҕаны, Азиатскай оонньуулартан даҕаны аан дойдуттан Олимпиадаҕа кытта олохтуу мүччү. Оттон медаль аҕалбатах киһи буолар. Онтон ити Азиатскай оонньууларга призер, Азия континенын кыайыылааҕа, аан дойду түргэтин боруонса призера. Кини кэнниттэн дьэ 65 килоҕа оттон Виктор Рассадин, Уонна атын даҕаны уолтабыт эмэ оҕону оттук киирсэллэр. Ол гына онтон Леонид Смирновка результатынан тиэр киһи ох була били. Ол кэмҥэ дьэ аттынааҕы көбүөргэ тоҕун тоҕус киллээх уолтар тахханнар хачыгыратаһа сылдьаллар. Оннуттан Роман Михайлов уонна Иван Собакин киирсиилэрэ салҕанар. Иван Собакин Таатта уолатын бэһээҥиттэн үһүс түү төрдүс түү хапсыһыта. Бэккэ тустаа дэрде. Уол оҕото. Тиэктэһэллэр. Биир хапсыбыт түмүктэнэн эрэр Петр Гоголев. Пока улахан тугу да токуйдамаары гынна. Үс баалы хомуйуон наада. Күлбэһигинэ хаалбыта кэннэ. Онно. Оттон үс баалылары ыараханнардаах, уустуктардаах буолар уолу. Бириэмэ түмтэннэ уонна кыайыыны 65 килоҕа бүгүн бээлэ биир дойдулаахтара Владислав Кривошапкин. Владислав Кривошапкины аҕадлаан кэбиһэххэй. Уонна салгыттан кини Ньургун Александровка тахсар. Мин санаатахпыт ол хапсыһыы киһи эбитин киһи түөткэ финаллар саҕана буолара буолуо. Оннук түөрт чааска. Мен бу дьаһахтара уолаттар үһүс миэстэни манна Петр Павлов Эчэйи бүтэбиттэн. Эчэйи бүтэбит. Өссө бүтэ саантан аһарыхха наада Уус Алданнар уоллара оттон бэһээ тоҥолоҕор эчэйи ылан манна оттон протоколга биһи көрөрбүтүнэн тустубат диэн турар. Петр Павлов бүтэһик республика чемпионатын кыайыылааҕа 61 килоҕа 65 кило буолла. 65 кило. Блин, тон көбөрү директора Аслан Трофимов Сунтар уонна Алексей Данилов Хотугулуу-Илиҥҥи федеральный университет. Бу хаантын аһарабыт 65 килэлээх уолаттар таххан тураллар. Инитер Алексей Данилов Хотугулуу-Илиҥҥи федеральный университет спортсмена таххан көбөр көтөтөр турунан кэбистэ. Отараha олох бу барылаан хапсыгалар эрдэ бүтэллэрэ уло 12-ге 12-ни ааһыта. Ол тыаҥҥа Иван Собакин дьэ уол тустар да тустар. Ол Дьэ уоттар помоска тахханнар көбүргэ кисэн эрэллэр. Эһиги инникигэр Аслан Трофимов Сунтаар улууһа уонна Алексей Данилов Хотугулуу-Илиҥҥи федеральный университет. Тобоһеттон киллээх уолаттар бу 65 киллээх уолаттар бырастыгынан бу уолаттартан бэһэ иккиэн Эдуард Григорьевы кытта дьэ республика биир күүстээх тустуугун онтон Европа призерын кытта тутуһан көрбүттэрэ онтон иккиэн куһаҕаны тутустубуттара. Бу Алексей Данилов Хотугулуу-Илиҥҥи федеральный университет уола кыһыл муннуктан күөх муннуктан тустар уол кини 2 сыллаах төрүөх плана Аслан Трофимов 2 4 сыллаах төрүөх онон дьэ Эми хаста да этэн аһарбыппыт. Сунтаардар уостаны уон сэттэ уон аҕыс саастаах уолаттара хамаандаларын аҥара оннуктар эбит. Бытта. Оннук. Онтон куһаҕан оҕотук туһуннулар. Ото бу 6-15 килэ Дьулусхан даҕаны Татунов киирсэн сөп этэ. Ол эрэн киниттэн 10 килэ таххан бэһэ хапсыспыта. Ону кини 10 килэҕэ бүгүн тустубат эбит. Тустар эбит билигин. Светлана Тродягинова кытта онно кайдаана Вальтер Владимиров кытта үс миэстэҕэ хапсыда. Дьэрэ, аны эргитиэн баран да. Оо, када. Анна, судья. Перехваттаата Икки балы. Аслан Трофимов аннык. Атаҕым чөп дьахалла. Икки баалы Даниловка. Көрдөбүтэ судья. Бастаан Аслан Трофимовка көрдөбүтэ, онто блин Даниловка икки баалы бердилер. Инеттон көбөр ортото бит оллар халқы қайда болар билбэт этэ. Атаҕым чөп батык жахалбыта. Руководитель ковра Аркадий Николаевич Тастыгин баарда. Курдук көрдүм. Аркадий Николаевич бүгүн төрөөбүт күн эбит. Күрэхтэһииннэ удьуолар коллегалара эҕэрдэлээбиттэрэ. Биһимэттэн эмиэ түгэнинэн туһанан эҕэрдэ Михаил. Аркадий Николаевич тастыгын эмэтон бириэмэ тохтоон хаалбыт киһитэ оҕордох бүтүттэн. Маннык жете да? Маннык жете. Хүлбэ хылла анаа төлүмэ. Маннык. Онтон Аркадий Николаевич тастыгын бу мээ хамаска майаҕа оҕолор эрчийэр, онтон кини эмиэ үөрэнээччилэрэ элбэх киһиттэн манна туһунна, кини эмиэ үлэтэ-хамнаһа бу мээ хамастар көҥүл тустууга ситиһиилэригэр эмиэ улахан оруоллаах диэн этиэххэ наада. Киси. Бастакы эргиир период бүттэ. Үстулга Данилов кыайан иһэр. Оо, күчүө баады дьэ. Туора атахтаан. Бу үөһэттэн высокой партията киттэн көрдө. Ну бу Көрө бу баады перехваттата дьиҥэр. Көбүөр ортотор өтө уларына халгы хайдах тустуу устуу барара биллибэт ол гамата көтөххө эмиэ видеолар быраабыланы хутаатылар үчүгэй. Онно. Дера Трофимов уонна Данилов киисэлэригэр оттон күөх муҥтан тустар Данилов хапсыһыыны билиҥҥи туругунан кыайан иһэр. Алексей Данилов манна биир кыайбыттара дьэ Айхан Антоновка тахсыаҕа. Ол кыайбыт дьэ Александр Неустроевка. Олох ыарахан экзамен бүтэр буолаттара. Сетка уустук оҕус буолла. Айхан да Антонов бэһэ үчүгэй хапсыһыыларга көрдөрбүтэ. Айхан Антонов бэһэ толох Эдуардка кыл кыл мүччү хотордоҕой. Кыып кырына. Дьэккэ дьэремиэ кыайан испитэ. Кыайан төчө икки баалы беремиэн. Үс икки ду, төрт үс ду. Түмүктэннэ курдук хапсыһыы. Эдуард манна олох кылааһы үрдүгэ көстөр этэ. Бэһэ ылыахтаах баалларын иһин бүтиһэҕэр диэн билээн ылаттаабыта олорон Киниэхэ то үчүгэй объем биэрдилэр уолта бэһэ. Дьэ. Оннук өпкеттин күрэхтэһии көбүөр туттуuna хас биирдии баал иһин кисэлэр эмиэ киниэхэ улахан көбүөргэ кисэлэр опыт буолуохтара. Ол катаха киирэр дьэ Аслан Трофимов Айсен Данилов бады кэллиэ сүрүн шекке бал турна ахсаан дьэ 0-5-ке Айсен Данилов туттар. Норнистан албаһын оҥорон көрөр Алексей Данилов олорон тохтоон оһох. Тардан көрөр тохтоһуох, ахсааммыт оттон уларыйбакка турар 0-5-кэ. Ахсыы түмүктэрэ 1 мүнүүтэ 15 күн хаалла. Билигин онтон Аслан Трофимов өскөтүн кыайан баҕара булаана билин атыннык тустуон наада. Кини түһүтэлиэн наада. Бириэмэ баар дьигинэн. Бириэмэ баар баалла. Оттон дүүр буохтааххыт Европа чемпионатыгар Ильяс Бекбулатов уонна Хаджи киисилэригэр Ильяс Бекбулатов хэттэн нолга кыайан төрдүн сүгүнэ хабын кэннэ Хаджи болох атаха киттэлээн супту түһэтэлээн киһитин быһан-быһан баран бүтэһигэр олох хитэн кэлбитэ. Тустуу энне холобура аҕайа олох босанамытта. Оннуга. Езани чараачыттан курук урут бастаан таххарыгар хотторун иһэн хитэр буолар этэ. Оноор Олимпиада финалыгар. Оноор Олимпиада финалыгар Аниар Гыдыыпка алтан олку хотторун иһэн хитэн кэлбитэ. Дьэ, киирсилэр салҕаналлар. Отолох он сүрэх күннэ хаалла Аслан Трофимов тугу даҕаны улаханы толкуйдаабата, оҥорбото. Алексей Данилов. Ок, шо балык жатаққа керін көрір. Оларын тоқтол. Неңнан жа Айсей Данилов мұғапсыны каян алқы декіне Айхан Антоновқа таққар болла. Оның дебеге алқы буолтары мантан кэһээччи көрүөхпүт. Оҕон алты килоттон Революция Самсоновы кыйбыт уолаттар Прокопий Петров туста таххыбат Олег Чернову кытта, Елена Олег Чернов, Алексей Захаровы кытта Киэ. Боронсу медали быдьаһыктара билигин дьэ Архан Соркомов уонна Дьулустан Калачев тахсар буолуохтаахтар. Ол дьэрэ манна үлээн 74 килэхтэ тахалар эбит. 74 киллээх уолаттар, эр дьоннор Манна кыһыл мунуктан туста тахсыаҕа Василий Александр Тимофеев Хаҥалас уонна кини утары таххан тустууга Мэҥэ Хаҥаластан Анатолий Никитин. Анатолий Никитин бэһээттэн эмиэ еще баар хамсалары көрдөртөөтө. Онтон кини Виктор Арсадиҥҥа хотторбута, онтон төһө да хоттордор кини туста хатаамаан хотторбута. Анатолий Никитин Мэҥэ Хаҥалас уола. Онтон этиэххэ наада манна Анатолий Никитин эдэркээн уол 2001 сыллаах кини утарсааччыта Александр Тимофеев Хаҥаластан 1992 сыллаах. Онтон күндү көрөөччүлэр эһиэхэ бээтин санаатын билин үлэстиэҕэ. Миэхэ оттон манна билигин бэйэтин санаатын кэпсиэҕэ. Кими таба көрбүтүн, ким хайдах киирсэрин барытын оттон манна тренер хараанын көрбүт Саха Республикатын сүрүн тренера Александр Савельевич Наконечников. Дьэ, Александр Савельевич, бэһээ бүгүн интэриэһинэй хапсыһыылар буоллулар, олус үчүгэй киирсилэр буоллулар, оннуттан ханнык эдэр уолу бэлиэтии көрдүн, оннуттан күрэхтэһии хата таһымнаахтык ааһан эрэр. Үтүө сарда күндү аҕам ирэн олохтоохторо Эйитин оттон түгэнинэн туһанан кэлбит Саҥа дьылынан, Ороһуоспанан тобу биһи бүгүн, бээһээ бүгүн тустуубут бырааһынньыга буола турар биһиэхэ. Онуттан үрдээх хатыы хапсыһыылар буоллар бээһээ. Онуттан 57 киилэҕэ үрдээн интэриэһинэй хапсыһыылар оҥордулар. Ол курдуктан эдэр уолаттар Рычаг Милса көрүнэр эбит биһиги Анатолий Никитин Антон Никитин дьэ бадык оҥортулуур биир дойдулааҕын Ньургун Скрябин албаһын оҥордо онно көрбүт курдук ол шүдүк утасааччыны билин ыарахан балаһынньа тута сатар онно ырастык кыайа буолла буола тушелыыр буман От Александр манна хараххар хатаммыт уолтары сборга ыҥырыкка хөпту оннуттан мин билэбинэн Дальний Восток аны олунньу ый биһиэхэ мунаха хире буолар турар бу уолтар бары этэҥҥэ тустуу уолтар кисэтин хөптө Дальний Востокка Дальний Востокка манна путевка бу республикаҕа үс иһигэр киирбиттэр тустуохтара. Оттон биһи критерийбит диэн холобура 74 килоаллы үс иһигэр киирбиттэр уонна үөһээҥҥи ыйааһыннарга чемпионнар уонна бэйэбит онно ким хайдах туохха кыахтааҕынан көрөммүт онно сборга уонна туохха ыҥыртыыбыт. Эдэр уолаттар ити бэһэ биэн ситтээх Охлопков Коля буоллун, Тиллев Павлов буоллун ити бу молодежка быйыл хаҥа таҕыстылар ити уолаттар юношаттар. Уонна бу убайдарын кытта уже тэҥҥэ убайдарын кайталааннар бу Лев Павлов финалга таҕыста биэн ситтээх бүгүн Петя Кабуловтун кисиэҕэ ким буллаҕына үсүһүбүт дьаһыаҕа. Манна бу чемпионатка лидердар бу бары туһуннулар. Бу уважительный причиналаах Белоруссияттан тустар уота бу бүгүн хасын чемпионаттара хаҕаланар. Ол иһин кинилэр бу чемпионаттан босхолоннулар уонна доруобуйаларынан били ыалдьыбыттар трамбалаахтар Окороков уонна Баяновскай тустубаты. Ото Владимир Егоров эшейте хайдаҕай бэһэ томонна разминка тустаһа дьон кыратык атаҕын бүлгүрүппүтэ. Бэһэ бэһэ разминканы хадьан голеностогун өлөрбүтү ол ини бэһэ курахтыйытын дальше хахаабата диэн буолбут. Тэтэҥҥэ буолар ини наһаа улахан серьезный туох кини билин улахан Европаларга туттарыа билбинэн дальше. Ол кэмҥэ дьэ олох ыһылаах-ыһылаах киһигэ 79 килэ Григорий Барашков эдэркээн Артур Говорова 500 ахсаанынан кыайан салгыы дьэ кини барылаһан хапсылыгы киирсэр буолла. Билигин биһиги 16 киллэри көрөбүт. Манна Эрхан Соркомов, Горнай уонна Дьулустан Кулачев. Дьэ, Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет бэһэ Дьулсан Калачев үчүгэй бары тустуулар көрдөрдө. Александр Филиппов диэн Таатта уолун кыайда, онуота Герман Синовка сабыртабыттара бу уолаттар иккиэн төгөрүн көбөкөй. 16 килоттон этэҥҥэ аһартаҕына үчүгэй уолун ыһыкпыт диэммит биһи манна бэлиэтии көрбүппүт Александр. Тобо Калачев быйылгы хахачча эдэрдэргэ чемпиона. Бу күөхтэн тустар. Сылгы бөҕө Эрхан диэн бу команда туһугар таххан бэйэтэ Горнайга тренердии хайыдьар үлэлии-хамсыйдьар уол команда чэйгэ кэлэн тут командатын туһугар тустаа дьабыла. Оттон Александр быйыл Иван Ярыгин бириһэ ыытыллар турар. Ону бу бары билэбит, бэккэйэн кэтэһэбит. Оннуттан Саха сириттэн дьэ хас уол тиийэн бэйэтин күһүн холоноору сылдьарый? Оттон биһиэхэ официальнай тугунан билин критерий оҥордулар. Ити Россия чемпионатынан былыр Ярыгин күрэхтэһиитинэн ыччаттар уонна возрастарынан Россия күрэхтэһиилэринэн онно ол түмүгэр биһи аҕыс путевкалаахпыт. Ол курдук биэһин сэттэҕэ икки бырааттыы Копыловтар Уйгулаан Иванов уонна Дьулус Федотов бу Миндиашвилинан путевкалан тустууга түөрт киһи уонна 61-гэ Петя Константинов, 70 киилэҕэ Витя Рассадин уонна 92-гэ Ньургун Сергин. Оттон Стас Ивановоев 74-кө 70-га путевкалаах эрээри бу пока бу Яриҥҥа атын Болгарияҕа бу февраль ыйга атын международный лига тахсан стартыаҕа. Сөп сөп. Дьэрэ көрүөххэйин Калачев хада тустарын бу китинчэкки хыллах уол. Ото тусту хамыта хайдах аастай бэйэн тренер харахынан көрдөххүнэ тустуут арый хайдар мин бэйэм ханлаан көрдөхпө бэһэ наһаа барасылардаах онуттан үчүгэй албасардаах хамсынардаах хапсылар буолла. Бу тустуу бу чемпионат сыалым көрдөххө уопсай хартыынаһын киһини арый арый маннык хамсааһын баа курдук элбэх приемнар да бааллар Бырахсыылар да бааллар, холобура уолаттар иһин ыксан биир иһиккэ арыый турбаккалар, урукку өттүгэр арыый турааһын элбэх буоллаан билигин арыый хамсаан эрэллэр да биһи специалистэр көрөбүтүнэ. Онон өссө күүскэ бу үлэбитин өссө күүскэ хайааммыт тупсараммыт ытын иннибит диэки баран иһиэхпит этэ буолла. Бу ыарахан ыйааһыннарбыт арыый биирдии иккилии маннык бөҕөстөр бааллар ол Арый туох оҕус. Та 125-ке үчүгэй состав холобура. Оҕус үчүгэй буолтар диэбиттэр. 4-5 уже тэҥ уолаттар бааллар. Онотон 125-ке бу уолаттар финалга тахпыт уолаттар кинилэр тас дойдуга бу республика таһыттан эмиэ үчүгэй тусталар курдугуттан Эдуард Максимов бу аҕай хонтаата Миндешвилига тиийэн иккис место буолан кэллэ. Миндешвили улахан дьоҥҥо иккис место буолла. Да. Оттон ити уолаттар Билигин бэйэлэрин кытта конкуренция баар буолла инник тэҥ уолаттар баар буолуохтарына хамсааһын били бэйэлэрин кытта конкуренциялаһаннар иһин эбиллии процесса түргэнник барар. Оттон манна дьоннор эмиэ ыйытаспыттара эбэ. Данил Иванов тоҕо тустубата? Данил Иванов Хакасия баран бу ыччаттарга күрэхтэһии буолбута. Онно баран тустаһынан эчэйии ылбыта анныгар. Ол иһин Тиминдешвили эмиэ заявкаланан атаан тустубатаҕа. Олохторааммата билин итири оспокко дьэр ол иһин бутугу көтүттэ. Ото бу Хаджимурат Гацалов кэлэн бу уолтары кытта үллэһэ дьара уолта көтөһө күүс көмө буолла онутан ыргын иһаннаах уолтарбыт хайдах үллэһэллэри Гацаловы кытта. Оттон Хаджимурат Султанович били бэйэтэ талан 18 уолу Владикавказка бу олунньуйтан илдьэ баран антаместиир үлэлии сылдьаллар. Ол курдук Тимур Николаев, Ньургун Сергеин, Албан Абакумов, Вензель Егор холобура. Оттон иннэ уолаттартан эмиэ бэйэлэрэ төһөлөөх тутул. Олимпийский чемпион биэрэрэ, билэрэ, көрөрө холобура как бу спортсмен профессионализм диэн туохха кини элбэҕи биэрэр буолла. Уже хайдах тугу аһыахтаахтарын, хаска туран хайдах дьарыктаныахтаахтарын холобур до мелочей еще быһаарар буоллаҕына уолаттартан бэйэлэриттэн тутулуктаах кэһэн холобура оттон Ньургун Сергин быйыл улахан турнирдарга Медведь буолун, Ярыгин буолун медаллары алта ыйдьар холобура уонна тустуутун да хаачыстыбата арыый тупсан улаатыт иһин прогресс баар буолар. Онон биир ыйынан биир ыллын биир ылынан ыллын даҕаны уолаттар хайдах даҕаны супер тустуук буолбаттар биир элбэх уһун биир бириэмэ наада ханна туохха баҕаратыгар Үлэ барар наада биир. Көстөн биир икки күрэхтиинэн сыана быһар туох туох оҕус буолуо. Александр Савельевич бэһэ ханнык тустуук эн хархатаннай онуттан ким үшү туһунай хаатын бастыгын Аты туох да Дьулус Федотов ити үрдээн бу кэлин кэмҥэ урукку бириэмэҕэ иһин кыайан иһэн бүтэһик күннэргэ быкайтартыыр этэ. Холобура билигин тукатын көннөрөн бу Мендешвилини кыайда үрдээх кырыһабайдык тустан. Онно бу Тарскайга эмиэ кэлэн 61 килэҕэ бэһэ вот Постников Федяны тугу грамотно кыайталаан финаллаата. Онно эдэрдэр Лев Павлов үчүгэй тустууну көрдөрдө бэһэттэн бэйэтин тугу билэн финалга сөп көрүөхпүт хайдах хайыырый. Ол күҥҥэ Дьулус Сивцев Альберт Гурьевы ырастык кыайан дьэ бэйэтин видеодаторын олуһун диэн үөртэ. Бу тоҕун кииллээх уолтар тас көбүргэ туста сылдьаллар. Онон Дьулус Сивцев кытыт даҕаны кырыһыбай бырыһыаны кочерганы оҥорон алгыттан киһитин ыраастык ууран дьэ кини аныскы эргиргэ Айтал Уйгуровка тахсыаҕа. Дьэрэ Эрхан Соркомов икки балыылар. Оннуттан үөһэттэн үлэлиир. Дьэрэ. 109 судья киирэр. Оту бу Калачев. Инникитин суох итилээх буолуон оттон хас килэ Оҕон буола. Бу ары бүтүн оҕо дьиһин республика таһымыгар хин тустаах дьыбыт уол атаҕар эшиилээх ити хайаан хаҥа бу дьарыгын хаҥа хахалаан эрэ диэбиттэр тренердэрэ. Владимир Николаевич Кириллин хаалтатынан киниэхэ кини илиитигэр киирэн билин дьарыгын хаҕалыы сылдьар. Онтон Станислав Сибиновоев туруга хайдаҕый онтон халкы ханнык ыйааһыҥҥа тустар буолла Станислав? Оттон билигин туохха сылдьаллар Стас ыйааһына хэттуон бес иһин буолуо чистая. Оттон билин тренерин кытта сөп эдэр организм хайдах бэйэтин көрдөрөрүттэн билин олох конкретно булгуччу ыйааһыҥҥа тустар диэн суох Билин улаатар буллаана тугу хэттуон төкө көһөр оттон пока тугу хайыы буллаана туоннары тустар билин Россиятын тугуар бэлэмнэнэр бэйэтин возраһыгар конкретно быйыл Россиятын ылан аан дойдутун былырыын бронза букула быйыл Россияны кыайан аан дойдуну кыайар сыал турара. Дэрэ хапсыга салгынартон Александр бэйэн туох дьаһаныгыный биһи уолтабытыгар бу улахан кыайыыларга олох мүччү бу улахан спортсменнары кытта олох тибистэн тустар уолтарбыт элбэттэр оларын туора тиийбэккэ дьэр аһына туох тиийбэт Арый бэйэлэригэр неуверенность эмиэ баар холобура. Бэйэлэрин кыахтарыгар итэҕэйбэт балаһыанньалаах холобура. Даже бу чемпионакка көрдүбүт элбэх уол кыайан иһэннэр олох бу кыайан олороннор элбэх туохтарын холобура Ашейн Любомир бэйэ Копылову түөрт нуу кыайан олорон бэйэтигэр итэҕэйбэккэ холобура бүтэһик туохтарга бүттэлээмиспитэ дии. Ити балаһыанньалар бахта. О, дьэ Виктор Вавилов. Виктор Вавилов олох. Александр Бән үөрэннэҕин болар. Киниттер батык тустуутун боло. Виталий бахта тустуун. Оны көрбүт курдук бу. Хамманы туһутта кэлэн Айсен Шишигин раз кыайда, уонна билин кинамыскер кирге Сергей Семеновка тахсыга. Путевканы карманыгар туттара чугаһата була. Билин Сергей Семенов кытта баһасалар була путевка иккисини. Он Виктор Вавилова кайдын аттыхайын олох түргэн онон интриһини. Витя олох уларыйба уруккутун курдук. Тарса көттөмө элбахты меслестай. Элбахты Виктор Вавилов. Элбахты. Чөбадыгар тутан да кейин тухаппата. Раз бар кыйын сидиһен Виктор Вавилов дя мискергеге алаш таста. Дәрі блин, эдер уолтар тахсаллар, ол курдук оттон бэйэн сэттэ килэлэр. Маннаттан бу Лев Павловка хотобут уолтар Ая Лыткин дэ хапсаҕай маастара кыһымунтан тахсыга уонна кини Айсен Алексеев. Ото бу маннык убайдар, хапсаажыттар, орто аастаах уолаттар команда туһуттан кэлэн киирсэллэрэ бу эдэр уолаттарга төһө күүс көмө биэрэр эбэтэр оттон бу эдэр уолаттар бу сборныйга баар уолаттар маннык сааһыра барбыт уолаттарга хотордохторуна наһаа күүскэ сүрэхтэрэр ылыналлар дуо Александр? Хайдаҕый ити балаһыанньа? Оттон дьигилэн олох бу дьарыктан ки ветераҥҥа Кайтар охтахымла. Кинилэр буллаана орох балаһанньаларга бу Бэһэ Дмитрий Шадрин ити бастыы группа Сергей Николаевы кыайбыта холобура. Ити ыччатта холобура сборнай ыччаттарга сборнай команда бар буолла. Онон ник кыайтаран биһэллэрэ хадара олуону киирэн хас оох үллээн хайаан или хүр баттаталлара оччо хайдах да инник диэн хоох буолтаахпыт хүр баттатаһартахпытына Биһи отобутун кытта бу осуна психологтар интөһөл үлэһэллэр. Психолог биэхэ хылы центрбытыгар психологтар бааллар олор команданы кытта үлэлэһэллэр. Онтон киһи киһиттэн барыта тус-туспа. Ону хайдах ылыналлара, ылымматтара, ону барыта индивидуальнай оҕус буолааччы. На генном уровне эмиэ арааһынай балаһыанньалар бааллар психологически өттү. Хоро дьонно холобура ыһыттан-хаһыттан долгуйаллар дии. Умайа аала дьоннор эмиэ бааллар холобур. Эн кинини кытта сүүстэ да психологтан холобур туһалаабат туохтар эмиэ бааллар аны. Асан Жанул Төккө Айсен Алексеев кидигирэ тоттон Аялы кинтан коньер тахсан балылла онутун көрбүт курдук картан Ахсаанын нол төккө билиҥҥи туругунан иилээн саҕалаан кыайан хотон иһэр биир кыайбыттара дьэ бу уолтартан Николай Хлопковы кытта киссиэҕэ онно кыайбыт Айсен Винокуровы кытта үс миэстэһин тахан хапсыһа. Онно холобура Үчүгэй сыллаах оруктаах, конкретно сыллаах оруктаах уота көстөллөр холо Лев Павлов олох заряженный дии. Онно эти алтон бииргэ биир уол Артем Слепцов диэн уол тустаайда. Оо, айылдыке! Хата кудук. Үчүгэйдик мени сылаата. Мен сылаата. Бу хасай мастера курдук хотолох. Бакка тустаайда дии. Александр Сергеевич. Манна бэһэҥҥиттэн үчүгэй бастар оҥортулур. Оскуола хаҕынааҥы туга баар буллаай. Сан төттөккө. Аялы килде бу Асен Алексей Алексеев оттон эме Делитин ари үөһэ түһэрэ болла. Ыччаттарга Саха Республикатын сборная улла бу. Бу лидер ол лидердертен биирдэстэрэ болла бу. Тушо болла ол. Оо, якын мүччө. Ыраас да берекка хөбөтө дигине. Мен хунук баттаахта. Ота манна судьялар Бокоо судья эмиэ ыраас көрдөрбүтэ. Владимир Карпенко эмиэ ырааһы көрдөрбүтэ. Ыраас кыайыы. Айаалыкы. Ота киэ көтүбүт. Үс судья барыта көрдөрбүтэ ол иһин оттон. Кайдыка хох. Көрдөрүү буолбут буллаана согласование бар булланна береллер. Отон Александр бэйэн туох диэни бу орто хаастаах уолтар 25 сүүрбэ хаастаах уолтар бу ону кэлэн республика лидердэрин кыайа хото сылдьаллар иннинэн бу уолтара бу таастакы мэксэстэхтэринэ кинилэргэ кинилэр Дальний Востокка кыттар шансаахтар Оттон баҕалаах буолтан сборная киирдэхтэринэ инникитиэ маннык ыаллаах оруктаах Отон сборная киирэргэ туох нааданы? Билин холу үс үйэ киириэхтэрин наада конкретно. Бу бүөн сэттэҕэ 61-гэ, 65-ке, 74-ке. Онтон атын ыйааһыннарга уже финалистар, чемпионнар холобур. Оннук дьэ билин көрөхпүт. Айааллыкка хайдах курдук мельницаҕа ылан баран турсааччыны ыраастык курбутун. Оттон манна үс судья үһүөн ыраастык көрдөрөн кэбистэ. Көрдөр. Оннукка биэрэллэр баа була. Оннукка биэр. Оттон Александр бэйэм харахына көрдөххө ыраас кыайыы баар да. Ото биэрэхэ манна киһи хайыра хоҕанна улахан мөккүөрэ. Бу Айаалыккин олоочу кирдэ. Бу оҥордо онно бу. Өр баа тутта. Бу момеҥҥа бу бу икки лапаатынан почти хайыта. Онтон бу кэлэр бу баланя бу манна бу иккитинэн Оттон манна холобура атын дойдуга хайыһыртаха хараас береллер. Инна хараас береллер булат. Инник кырада кырада хаятынан олох тэҥҥэ судья тэҥҥэ иин кытта хараас ласканнаран берер. Чувствугу иһирен биһэрде. Аттан биһинник туттахпытына биэрбэттэр. Хапсыгы саҕаланар. Ая Лазаров хаста иккитэ аан дойдуга уонна путевка бычаһааныыртан балтараа мүнүүтэлии мүнүүтэни быа тутар дэртэй. Биэрбэттэр диэн. Дьары хапсыгы саҕаланар 65 килоҕа биир кыайбыттара бу уоттартан Петр Павлов туста тахсыахтаах этэ. Онуттан Петр Павлов эчийил бүттен. Баар манна. Тинни диэн ити бэһэ. Онон уолтар уолтар оннора мислер. Инэн эбеттен киһи үс месне быдьахтарын сөпөтө бу уолтар Владислав Кривошапкин мээ хамас кыһыл муннук уонна кинини утары Ньургун Александров дьэккүөх муннук. Норуоттар икки ардыларына класстаах спорт маастара. Ол дьомонно Федоров диэн Чурапчы уола Евгений Алексеевы олох көлөһүннэппит аҕай. Туоратын көрдөххө, дьэ Евгений Алексеевтэн хоос хапсыыга 52 санынан кыйда. Урут Евгений Алексеев бу Увар Тимофеев уолтар олох аҥардастыы кыайары буолта. Билигин олох бары бу утарсыы оҥорор буоланнар эдэр уолтара. Тоннук була эдэр сүннээх уолаттар кимэн киирэн иһиэхтэрин Онон сотору кэминэн Евгений Алексеев Ата бу холобур Женя неме постоянно дьарыктаах дьара буолар инник хартыына буолуо холобура. Кини бу биир ыйын дьарыгын кыра буолла. Постоянно кыратык неделя үстэ да буола постоянно оҥоро диэххинэ. Тустуу диэн сүрдээх ыарахан көрүҥ бу. Аны хата ити хапсаҕайдыыр иһин буолан өссө хайыы дьэ Женя. Оннук буолла. Ол сатайан хаалан сөп этэ. Блин, еще бу схватка киирдилэр балтуун бииргэ. Артем Слепцов уонна Егор Потапов. Оттон бу Владислав Кировшапкин Ньургун Александров киселер эмиэ олох үчүгэй буолла. Ол иһин биһи бу хапсыһыны көрдөрүөххэ да. Оттон Көрөөччүлэргэ. Хайда это буолла Икки оҕос. Бу биир ким бу Артем арый эдэр уол диэммин итетэбин. Эдэр кэскиллээх уол. Артем Ньургуннаах Пинигин. Ньургун буолтуон биэскэ көһөрө буолуо. Кыйабай Александров. Чистая Яна хай. Чистая билин алтын хетте эм буолуо. Ото манна бу туохтар фанаттар бэлиэтии көрөлөрүнэн уонна бу болельщиктар этэллэринэн Ньургун Александров бастыы иккис куругу дьэ кими баҕарар кыайын кыайар дииллэр онтон үһүс төрдүс эргииргэ быстан хаалар эбэтэр хаддара тэбэрэх баатык хотторор сыппах баатык киисэр диэн ааттыылар этэллэр онуттан Объема бу Ньургун тугун быһан биэрдилэр. Ыылыга дьаалар бу бу хаҥа дьылын эмиэ өр баҕайы ый курдук ыадьаарта ити тугун онно эмиэ отрывтаан бистэ холобура. Инни курдук эмиэ ханнык эрэ моменнарга хайаан биэрэбиттэн итикэтин быспакка хайыыра буолар объемун барытын толору оҥоро хылы быһа оҥордоҕуна дигинэн бу буллугар чувствительный уол үрдүк таһымҥа тустуо этэ Ону бэйэтин кыратык аччаппакка Оттон Ньургун Александров тахти кубогын кыайыылааҕа буолар. Дмитрий Петрович Коркин бирииһин чемпиона. Ону таһынан кини ыччаттар оҕолор ортолоругар Россия кыайыылааҕа уонна аан дойду үрүҥ көмүс призера. Онон дьэ көрөн кэбиһин норуоттар икки ардыларынан класстаах спорт маастара күөх муннуктан хайдах тустарын, хайдах киистэрин, хайдах хамсанарын манаан уонна кини утары таххан туста сылдьар Мээн Хаҥаластан Владислав Кривошапкин. Бу Владислав Кривошапкин эмиэ шо бат туста Владик шо бат хайан эти армия бараабытай. Бу армияттан хаан кэлэн дьэ. Билин ханнан чилей Владислав? Билин бу дойдутугар бар. Дальше манна үлэ үлэлээри хамнаар хеже буолаах. Улахан тустуттан тохтоото буолаах Туох былааннаах, түлэти хамсыр былааннаах буолаах. Хайыр дэ. Игин эмиэ тобу аҕыйах халлаҕата Роман Михайлович Дмитриев бириигэ финаллаан, уонна тобу убайдарыгар таһымыгар хаҥа да чугаһаан испэйи. Улахан Үшө баайтык бэттэх кэлэн иһэн ити. Ото биһиэхэ үксү энник буолар дии Александр. Уолтар эрдэ тохтон хаалла, сүүрбэ үс сүүрбэ саастарыгар. Оттон Туох причина бар инне холобура бастатан туран бир ким эрэ ыал буола, ким эрэ хим бир семьятын аһатын, таҥаннарын наада буолар, ким эрэ эмиэ кыратык онно-маннык проблема, бытовой проблемалара элбээн хаалар. Онон иһин биир хайда эрэ результат оҥордоххуна биирдэ эрэ иһин арый эйиэхэ болҕомто ууруллар буолла. Ону сорохтор миэхэ туох да хайаабатылар иһин диэх курдук балаһыанньалар эмиэ баар буолаллар. Улахан результат оҥорбокко сылдьаннар условия көрдөөһүн балаһыанньата эмиэ баар буолааччы. Нен аттынан көбөргө Артем Пинигин Егор Потаповы нолу сахсаанын кыайа. Артем Слепцов ити Пинигин диэн сыа хоруйбуттар. А, Артем Слепцов тем Слепцов, а, бу маматтан төрүттээх чурапчы билин дьарытын айдыр ол. Бу Егор Потапов турут бэһин хеттикилера эдэрдэттэн эдэрдэргэ наар бэһин тустустарда, онто бэһин хеттикилера көһүүгэ кини улаханнык оҕустарбыта яһынан тиийбэт буоларда. Егор Потапов бу таһынааҕы көбүгө тустар ол. Онтон уол билигин бу алта өмүгү тустар. Арый улааппыт курдук оннуттан Дьартын эрэр былаапыт эмэ. Москва баран ити эмиэ хайаан кэллэ кыратык. Мунан тэнэн кэллэ диэбиккэ дылы. Манна еще баатык үллээн бэттэх Россияҕа ин еще баатык тустан баран. Ото Александр бээ ханаҕар дьэ бу онно эмиэ элбэх специалист этэр элбэх фанат спорт фанаттара этэллэр уолтары соҕуруу ытан иһиэххэ дииллэр Москва эҥээр Красноярскайга итиннэ бээ ханаан хайдаҕый оннуттан Саха сириттэн биһиги кыдьыктыы мировой уровень тустар уолтары таһаарыахпытын сөп да Оттон холобура мировой уровеньга тугуота туста сылдьаллар дии. Бу эттэххэ Европаҕа Эдуард Григорьев быйыл бронза буолла, ол иннинэ Ньургун Скрябин. Холобура, Эдик Ариан Тютрин бронза буолла. Манна дьарыктана сылдьар уолаттар айаабыт Олимпиада тиийэ тиийдэ холобура. Просто биһиэхэ арый били антах барыахха наада, но били уһун оҕустук кыйдан баран манна кэлэн кыратык били кэлэн дойдугар сынньанан хайыы курдук баран кэлэ сылдьар. Эти туохпут арый логистикабыт устуһуо часовой пояс или научный эттэхтэнэ үс чаастан уһуннук көттөххүнэ уже организмҥар атыннык дьайар диэн этэллэр. Дьэринэ, Владислав Трошахин билиги туругунан биирбигэ кыайан испитэ. Онуттан Ньукунан Сандоров баалынылара олох бу чугаһаата баалынылара Хосу түмүктэрэ 30 секунда хаалла. Билиҥҥи туругунан дьэ Ньукунан Сандоров баалын ылар буолла дьэ. Ахсаан үс бииргэ. Оо, бұны накат диэн албаһан оҥордо. Ахсаан биир биэскэ буолла. Дьэ билин Владислав Кировшавкиҥҥа балаһыанньата олоҕустуурда. Бүт түгэҥҥэ бэһэ эмиэ буол Семен Владимировы эмиэ маннык кыайан иһэн бүтэһиктэргэ баалын бэйэтилээн кэбиспитэ. Онтон дьарыгы тиийбэтэ көстөр буолбут. Аа, бу дьарыгы хоп баа Дьэ, Ньугун Бу класста уолаттар маннык уолаттар четко биир хамсанынан олох хайаан бэйэхтаахтар. Ону арый тэҥ балаһыанньаны оҥодуннаҕына инниктэрин эр ыланнар олох тугу баҕара гына ааһыахтарын Бу. Икки баа. Владислав Крышахин ахсаан үс алтаҕа. Артемнаах Артем Слепцовтаахха дьэ биэс иккигэ ол. Дьэ билигин биһи Артем Слепцовтаах Егор Потапов киисилэрэ төннөбүт. Атынаа көбөлгө көһүөххэ. Интиһинэн хапсыы буола турар. Олох Артем тугун көрүнэ олохтаах. Бугуһуйа дьар олох. Бу Айсаар Сатиев турнирын быйыл олох үрдээх үчүгэйдик кыайан турар Артем. Бэйэтин туохтарыгар эмиэ тиийэн олох лучший борец турнир буолбута. Бу сайын бу манна кубинецтары кытта кэлэн сборга кэлэн бу манна дьарыктаммыта Петр Петрович Юмшанов манна сбор оҥорбута Олимпиада иннинэ. Онно Артем онно кэлэн онно үчүгэй бэйэтин тугун хаалларбыта. Дьарыкка эн үчүгэйдик войсканан үлэлиир хайыыр. Артем дьэ. Артем аа. Аты бу отыр бэһэ Улустан Федотовка хотторбуттара эмэттэн балай эмэтэн Холовский сиэ кэтибиттэр Ким Егор Потапов өссө хардара баһайар ин моменнара бааллар этэ. Олор онтон Дьулустан Федотов олоошуйдук серияҕа иһэр билиҥҥи туругунан хас да куртины субуруччу кыайда. Онто бу Артем Слепцов туһунан кылгастык кэпсири булахпытына кини бэйэтэ 2 тыллаах төрүөх уоһаттылаах уол көрөн кэбинди уол хардара кыдьык сирэйэ хараҕа киһитин хараҕын короммон турар бу. Мосторокута шоуна эти хине ме олох хардара тоҕус толору ие. Тып-тап курдук. Дьоппуон курдук хардара. Этэҥҥэ хартаата өссө бахта биһитин үөрдүөҕэ. Оннуга. Быйыл оттон Роман Дмитриев бириһэ болор дуо? Быйыл болар була. Март ыйга. Болар оммута пока була дии була. Эми арааһынай микронна бутта микронна бут деген кэлбэтахтан буоллар ханнык. Реттен бу да үчүгэй дии бу тустуураанньа буола турара. Хадаллах. Артем Слепцов тохтолоох үлэлиир көрбүт курдук ахсаан икки алтаҕа буолла. Егор Слепцов, Егор Потапов дьэ. Бээтин кэмигэр оттон Саха Республикатын биир хаамыы перспективный тустууга этэ. Артем атаха киирэн өссө икки балылла. Убайдаран хасылхата сылдьар Артем. Онно. Биир кыайбыттара дьэ Федор Постниковка тахсыаҕа. Федя, Федялыын эмиэ. Ото дьарыктаах киһи маннык буолтаах буолла ха. Маннык хасох киирэн ыларын ылан иһиэхтээх. Манна дьэ эмэришэ тэҥҥэ хайыдьыбыта буолла дьэ манна ким на классе дьаһайан биһэ бу. Егор дьэ. Егор. Объемнаах киһи маннык үлэттэ. Бэһэттэ Ирволи Самсонов эмиэ тустан бүппүт киһи олох кэһэтлээтэ. Атын Ирволи ата кайта ити Чернов кэтээн кэтээн хаддара туга эрэ атаҕар дэлбин сыыран киирэн быстаха бүтэн аллабыта. Капкаҥын киирэн бэти. Хүдээн тулуйан тулуйан баран Ок, Егор милициятын оҥорон көрөр. Урут дьэ аббаһын үчүгдүк хатыыр этэ. Бэккэ оҥорооччу, оо, дьоло. Артем Слепцов бу ылбыт бензини бүттэ Егор. Тэтимин ыһыктыбакка, онно бу объемнаҕа биллэр дьоло. Харса хабар оһор Онну буолуохта. 2-12 ыраас кылбар кыаньытистэ Момоттон төрүттээх Сатьевтар биристэрин бастыҥ тустууга иһигин итигэр Артем Слепцов. Онон Артем Слепцову кыайтынан әділән кэбиэхэй. Айхан Антонов уонна Алексей Данилов киирбиттэр бу көбүөргэ. Атынаа көбүөргэ дьэ. Айхан бэһэ дикке 3-2 кайтарым испитэй. Кыайын Кыайын. Кыайын олорон хеттербите. Алтон беске бэһэ Дмитрий Аксенов тугу да хаалла. Олег Фомин кайтарда. Алтон беске бахтан топтор состав, үчүгэй ба состав. Олег Фомин оттон Владислав Крошапкин сабыртабыта. Эмиэттэн биһи элбэҕи бүтэр тустукпут Олег Фоминнен. Дьэ билин кириннэр алтон бик киллэхтэргэ боронсу медали Яков Павловы кытта хайалара таххан киисэр эбит диэн хапсыһыыга ыҥырыллар эһиги инитиэр дьэ Седалищев Дьулустан Кэбээйи уонна кини утары тахсыыга Үөһээ Бүлүүттэн Ньургун Терентьев. Ньургун Терентьев Хосайдан хаҕалаабыт ол диме. Хосайдан хаҕалаабыт ол Манчаарыга Хапсаайга оҕолорго кыайыылааҕа онтон бу студенты кэлэн баран көҥүл тустунан тустан хаҕалаата онуттан куруук төрдүс бэһис миэстэ буолан Улахан Чурапчыга пока Чурапчы республика иһиттэн хайаабакка дьэ балаахат. Тигинэһин быгыта таһаата былчыҥа эрийэ барбыт уох куһаҕан уох көрүҥнээх уол дии. Ким бу кэбээйилэр сүрдээх тэрээһиннээхтик кэлбиттэр дии. Уолаттара эмиэ Дьэрэ. Кэбээйилэр элбэх баа уолу легионердаттылар. Билин булуустарга эмиэ сүрдээх үчүгэй хамсааһын уолаттартан Александр Иванов, Асан Попов диэннэр уолаттар үчүгэй баайытык хамсааһын оҥороннор билигин оттон аҕыйах ылынан онно киселлэ була хамаандана. Онно Кэбээйи хамсааччыттар эмиэ кэлэннэр көмөлөһө дьаллар уолтарга. Ол кэмҥэ дьэ Айхан Антонов чуумпутук, чуумпу киирсиигэ олох утарсааччыны Эрлээхтик баһыйа тутта. Онтон кини мантан киэһэ 65 килэҕэ дьэ кими кытта Яша Павлова кытта. То не строит Александр Неустроевы кытта үс миэстэ будет. Александр Неустроев бэһэ Эдуард Григорьевы кырдык космонавтадан ылла балаап. Чө бадык төттү балга түһэртээбитэ. Эдик ыарахан холостук туһунна бээ. Бүгүн теренче күүс уох бар бар олохлаға да. Аа болох эрия Өсө литин хоббам истэ. Оу дегит тушилаабатай. Пока эрдий этэ бала. Туста түһэн маҕарда бала. Тортун көрдөхө Виктор Лебедев көмөгүннэрде. Туттара хаптара. Көрөрөстөрө. Ахсаан диэн нул алтаҕа. Седалище бэһэ тон утуйан ылала. Аа, утуйан Характери кыйтылаата его. Дьэ, Ньургун Терентьеви көрөн кэбиһин. Үөһээ Бүлүү. Билиҥҥи туругунан хамаандалар араа-бараа иһэллэр быһалаахпыта. Үөһээ Бүлүү эмиэ олохчутук иһэллэр дии. Үөһээ Бүлүү үс финалистаах. Бу утешительнай схваткалар эмиэ бэйэ баһара буолуохтаахтар бүгүҥҥү күҥҥэ дьэ. Ким бастыыра пока аһаҕас турар. Бэһэттон Уйгулан Иванов уонна Федор Постников кииситэ биир хаамын хытыытык тыҥанаатык барбыта. Онтон Федор Постников Уйгулан Иванову баһыйа тута. Федя, Федя, Федя грамотно. Хада, О, хада, дьэ, алаадьылаан эрэ буолу. Оо, дьэ, время была дьэ. Алта төккө буолла. Чё olur bu sedача бәмеде характер баз бар olur. Это бу Седайшеп диэн ол бэйэтэ кэтэнчи биһла төрөх. Кини манна эргиргэ Федор Сонхой диэн уолу кыайар. Халқы Игорь Петров олох бүтэһиккэ диэри үллээн элбэх бааны хотторон иһэн эмэһтэн кэлэн кыайбыта. Оны Петр Константиновка баһыйтарар. Онно дьэ билиэн бу көрбүт Ньургун Терентьев кытта киисээтэ. Бу ортото бүтэр Яков Павловка тахсыга. Оттон Георгий Окороков балаһынта хайдаҕый? Георгий Көһөн эрэ ду онуттан эшиите хайдаҕый? Георгий Окороков эшиите трамбата түтүтү үчүгэй билин. Бу чемпионатка тустуохтаата жеттымныйан хаала. Тустубата. А так ити көһүүтүн туга барыта Федерация Россияттан ылыллан турар суруга. Билигин туга барыта трансфера UV-га төлөннө. Онон оттон саҥа дьыл кэнниттэн биир австралиец Бар буолар диэн. Бар буолуохтаах. Хас килэ тостор буолар өнөттө? Улахан тоххо бүһүн сэттили була. Оннук настройкалаах бэйэтэ. Яһана 61 62. Онтон этэҥҥэ этэҥҥэ эрэ буолуон наада. Трамбата чиито. Ото саанна харыл Георгий Окороков диэн ыччаттар ортолоругар Европа биир бастыҥ бөҕөнөн саналаммыта. Европа чемпиона. Чемпиона. Риддеге Россия үрүҥ көмүс призера, норуоттар икки ардыланан класстаах спорт мастера. Лента Австралия көһөн, дьэ, буолбут Океанияттан тостор буолар да, Оннук буолар. Онто этэҥҥэ улаҕана Олимпиадаҕа аан дойдуга тахан туста оллаһу. Бэйэтин бэйэтин илиитигэр буола барда. Оо, кэрэ. Бүгүн Терентьев норуоттан киирэн сиһин синьиэс синьиэс биититтэн куоһа сылдьар. Биирэ улахан баттыыр Седалищевын. Оо, дьэ баалын ылла. Аҕыс түөккэ буолла. Баалын дьалыан ылла о, Оксана түөк аҕыста. Бириэмэ өссө буолунай. Минуты дөйдө. Ол дибиһи убайдабыт Сакаллабыт олороллор. Александр Николаевич. Александр Николаевич. Василий Николаевич. Василий Николаевич уонна Николай Прокопьевич Кипсев. Кэпсэтэ ырытыһа олорор буолла. Оттон бүгүн дьон бары вопрос Рассадин кыайар свиновой кыайар диэн буолуохтаах. Саха эрэн көҥүл тустууга фанаттар бүгүн де икки өҥө хайдыһар буол. Ыйытар вопростар ким кыайый диэн. Миттен элбэх кыайыйта. Онтон Александр бээн ханаартон Виктор Рассадин хадда тустуннарны Станислав Свиновой утары. Это Витя билин Стас ыгар була. Витя тендербе киттелире була. Нам барда. Көбө көдөрө. Туох буолар инде. Хотору, хотору кэминэн. Эбиттен кээ билиэхпит. Ити вопрос эппитин. Хамый тугайен уолтар кен туста тахалларын иен барыта. Тахалларын иен. Биздер эбите температуралан кырды көжөн калады. Баһна да хәлләде. Адыр нук плачу. Бидесара туста тахачылы хох. Эме уже манна туора конкуренция курдук буолааллаҕына хайыттан ахан тиийбэт инибит. Киселлер не болтар де. Тугу хайдах хайыллар де. Нена дальше күс көрүлэнэр. Киселлер ини диэн була. Отон манна эдэр тустуктар бу холобура үчө бардык оҕо дьонно тустан иһэннэр тохтоон барана билин тустуктарын баабыт уолтар триумфка кидэттерине жарка хадда пар киирэр кыахтаахтар дегиннер. Аа, ким баҕалаах холобура кэлэн жарканы тапа. Куяр куоттар баа буоллаана. Вопрос туба. Ким баҕар залаҕа залаҕа тренергэ кэлэн любой баҕарбыт тренердэрин кытта кэпсэтиннэ киниэхэ хоруттаран холобура ким даҕаны кинилэргэ каастаабат. Оо, бүгүн третья баһа толору эбит аа. Баһайда дьэ. Ахсаан дьэ. Физически даҕаны мощный диэх. Түөт уоҥҥа буолла. Маһаҥҥа балаһыанньа опасная балаһыанньа бириэмэлээх буоллар дьэ дьулус тугу гына эбит үчүгэй баҕайы туохха түһэннэр ама. Биһибилин тутатына бу кэбэргэ көһөппүт. Манна билигин Албан Авакумов тахсыаҕа. Уонна кини утары Мээх Хамастан Пааска уола Анатолий Никитин. Бу Анатолий Никитин бэккэ тустаадыр. Өйдөөн көрөр билин. Бэһэҥиттэн чугбалы тустар. Уһун өргөн уол. 74 килоҕа. Онто Албан Авакумов Ким Албан Авакумов биир Албан Авакумов лидер буолла. Саха Республикатын лидера. Билигин отто бу Шалугин уонна ким тустаах дьаллар Афанасьев Афанасий бу киирсигэнтэн дьэ Албан уонна Анатолий Никитин тахсыахтара. Афанасий Афанасьев икки баалы сурунар. Ньурба уолтар эмиэ оттон күүстээх команданы хомуйан аҕаллылар. Оннуттан биир финалистаахтар Ньурбалар. Биир финалистаахтар. Герман Синап салтатына. Оннуттан Айхан Үсүһү Дьара ула. Айхан Үсүһү Дьара оннуттан манна Ньурба командатын капитанын Марын Дмитрий Нехорукову көрсүбүтүм. Ону тугу Чөпатык кэпсиир. Никита Хабаров мен Ньурбаттан киисэтээтэйир. Ньурбаттан киисэтээтэйир. Онну туора балайны была дибит это. Бу средаға жері Ньурбата уобут, онтон дьэ кэлин тиһэҕэр суфу уолла нигана бэм кэлэн мин кииристим дьэ. Команда хомуйа дьаммын. Команда Ньурбалар уже икки тыынча бэһэтте сылга бэлэмнэрин хаҕалаабыттар. А, оннук паалла. Дьэрэ Афанасий Афанасьев. Тэрээһинтэн үрдээх элбэх тутулуктаах буолла. Афанасий Афанасьев кыайыытын көрдүбүт. Билигин дьэ биһи бу көбүөргэ хапсыһыыны көрөбүт. Ол курдук Анатолий Никитин Мээх Хаҥалас уонна Албан Аввакумов Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет. Бэһэ Ленскэй Андриан кимниин абыта киси буолла дии булааптын. Константин Власовта биир хапс биир бу чемпионат чаҕылхай схватката буолла бээ. Коста ыһыллаах бакалах грамотно төһө даҕаны алтын улбардар. Анатолий Никитин муннугар киһи суох. Александр Птицын сүүрэн кэллэ. Гаврилович Птицын. Нортер Дойдутура таххан. Үллээн хамсаан эрэр. Тобу хапсыга уоттар киэнэ таастылар. Кэнникиден биир сыллаах уоттар. Албан Авакумовтан Россияҕа элбэхтэ таскайданна, элбэхтэ кииристэ. Онон бу Россия лидердэрин кытта ыччаттарга олох тэбис-тэҥҥэ тустар дии. Наар кыайан иһэн хотторор, элбэҕинэн хотон иһэн ыраастык бараалар эбэтэр оттон тэбис-тэҥ киирсиилэргэ кыайтар быйыл оттон Россияҕа сүбэстэригэр диэри эмэ коона тустуута. Это жестко оҕус силлээх о. Стойка. Сандя. Хаккивалы бердилер. Икки нога. Нога Антон Никитин оҕо сылдьан күүскэ тохсуута ол бу. Эмиэ оҕолорго республика иһигэр балай эмэ киирсэтилээбитэ. Баҕар уолаттар оҕо дьоно сири көрсүү буолуохтарын сөп. Оттон билигин бу Хапсаайдыыр, онуттан бу Мэҥэ Хаҥалас хамаандаттан эмиэ кэлэн тиэлээтик киирсэ сылдьар. Манна кыайдаҕына то кини 74 килоҕа үс миэстэни Егор Захаров кытта былдьаһа тахсыахтаах. Албан Кылаалы. Алтын олгон оҥордо Алба. Ото бу 74 килоҕа 70 кило сорбо чистай яһана. Ким Албан 70 Бары Тааттаттан төрүттээх Вячеслав Аввакумов төрүппүт аҕата мас тардыһыы улахан маастара. Онон эт-хаан өттүнэн эмиэ олох күүстээҕэ хайдылаах көстөр диэбиттэр. Олох сыпкай, сыпкай баай дииллэр. Албан олох тутта даҕаны ыыппат диэн. Кладовщик бутта Өлбөхтөр астык ууран кэлэрди. Азия оҕолорун призера. Краб диэбит кылы, краб уһу Онтон быйыл мин билэбинэн Россия чемпионата Кызылга ыытыллар ти. Улахан дьоҥҥо бэс ыйын 16 күнүгэр Кызылга буолар буолла. Оттон бу олунньу бүтүүтүгэр үбэ биэс үбэһэтэ чыылатыгар Дальний Восток буолуо улахан дьоҥҥо куоракка. Оттон Хүлбэ биирдэригэр дылы Улан-Удэ буолар. Бу февраль хаҕана 4-5 Онто хүлбэстэригэр дылы эмиэ Хагария куоракка буолуоҕа. Март ыйга. Дальний Восток дии. Дальний Востока. Онон дьэ уолаттар Биһи былааммыт март ыйга манна миэстэтигэр бу Дальний Востоктарбыт бүтүөхтэрэ дылы онтон команда ким Россия кыттар барыта биллибитин кэннэ апрель ыйтан баран Дагестанынан тугунан сборынан тахта. Сборынан кэлэр былааннаахпыт. Онно Россия манна дьиэбитигэр бэс ыйыгар бэлэмнэнэн бараммыт. Стоппут. Билиҥҥи оттон Саха Республикатын Сүмэдим хамаандатыгар төһө бөх тренер үлэлии хамныыр Состав хантай усан? Состав тренерский штаб. Тренерский штаб биһэн ситтаҕа эппиэттээх Осип Викторович Михайлов. Россия чемпиона. Россия чемпиона. Алтон Миге Егор Терентьевич. Онно Егор Терентьевич Пономарев бэстэригэр дылы старший тренер буолбута. Ону таһынан Данил Неустроев баар. Артур Константинович Константинов, Союз норуоттарын икки спорт маастара. Вадим Эдуардович Семенов командабыт начальнига. Уонна Иван Иванович Дмитриев баар. Эдэр составтаало. Эдэр состав. Опыттаахтарбыт эмиэ бааллар. Тур көстөкүүнэ буоллун. Кипсеп Степан Петрович юнош 18 саастарыгар старший тренер буолла. Бу декабрьга Владислав Петров Владислав Петров 15-тэригэр дылы старший тренер. Уонна биирдэригэр дылы Василий Прокопьевич Неустроев старший тренер. 9 9 киһи. Уонна личный тренердэр эмиэ сборга уотарын кэлэн көрөллөр, хайыыллар. Нера Албан Авакумов уон олосаанынан утарсааччытын кыайан кини Егор Захаров биир дойдулаан кытта үчүгэй дьаалар. Үчүгэй дьаалар. Туманнан бэһэ дьоннор мен ыйтылалларта Айтал Захаров түн олта хажыта ибикке. Бен хэтигеле Россия студентларыгар меслэһэн, Тарскай бириигэр хасадааны меслэһэн. Şu бау барыта қандай үтаалыйа? То тустан бүппүт. Бенеме гыл болан каян, билин үлли хамсый жабал. Дәрә билин оттон көбөргө хәтта 14 кило уота тахсаттара. Бу мен олус интехне киши болуга окудуоттан. Хәтта 19 кило уоттар Андра леска таханар бута да. Э хо атын. Ама гинди бута хатара о. Doğru баана. Тоғон кило уоттар. Doğru омук тутуохт. Байбал Дорфеев таққар. Тоғон кило уоттарга. Тоғон хаттылар бит. Растыгына. Тоғон хатты кило уоттарга. Жа. Көбөйгө тахсан тустан эрелер. Тоғон мунукта. Калашов. Бу атының курлан турар. Тоққа. Тем бу Павел Дорофеев эрэбиллим. Көх мунуттан туста Павел Дорофеев. Сунтар ола. Тоҕо хаттыгиллах уоттар бу. Ини бәт, инигитигер. Беттен сыга бер көдүрөккө. Сыга берге Сыга бер көдүрөк ради. Сыга бер. Николай Сипсеп кидде. Николай Сипсеп уонна кини утары Валентин Маякунов тен чөрөпчө. Нюрба ола киддилер. Валентин Маякунов бәһә манны метон. Шоба менселер көдөртөбүтэ. Нитон бәһә манны капсытын кайын баран бу отырды кен. Айсен Потапов похотордулар. Дулус Николай Сипсеп Айсен Потапов олты. Алтын олсанын кайыспы. Алтын олсанын кайын янычы. Би. Тушы баран қалды де. Кашыр галан төһөрбүтэ хаябыта бу. Ото Николай Сипсеп осунан када хыналыны? Жигерен тустууга анаммыт структуралаах буолду элита таға хуна туга. Шактар улхана я. Оннотон эмиэ хасса хабара хуох тустар. Кыйын нар атакалан хотор деп ата. Иннары тугун хомук кайыро сахаланар боллар. Биир киһиэхэ төбөтүгэр тактика туох диэн барын барытын толкуйдуу сылдьыахтааххын. Аҥардас киирэн аҥаар кыраттан айбардыыртах эмиэ табыгаһа суох. Ханна эрэ кыратык тохтоо, ханна эрэ блоктаа, хайаа. Быйылтан Грамотнай оҕус буолуохха Сүбө саастары, сүбө саастаахтара диэри Россия чемпионата бу Николай Сивцев тустара көргө олох үчүгэй үчүгэй баадык биир уолу кыайбыта онно иккис киһитин элбэх паайынан кыайан хотторбута киһити үс буолбута киһити үс буолбута ол онно олох балысылаах паа киһилэр буолбуттара 12 11 да хаска да хотторбута ол буолбутуттан бастаабыт уолга эмиэ кыл мүччү хотторбута оло полуфиналга. Оттон Дальний Востокка Витя Рассадины кыайбыта кыайан биспитэ. Онтон куорат чемпионата эмиэ ол иннинэ эмиэ тыҥааһыннаах Ол кэнниттэн? Ол кэнниттэн баран кыайан биспитэ. Куорат чемпионатыгар Викторга улахан бой биэрэн турарда. Былыр онтон Улан Удэҕэ улахан дьоҥҥо Россия чемпионатыгар эмиэ бэйэтин күүһүн холоммута. Онуттан Бурятияттан норуоттар икки ардынан класстаах спорт маастарыгар Булат Ботоевка кыл мүччү хотон. Барыта бэйэтэ түһэтилээбитэ. Олох киирэн үллээн-үллээн баран аннаа киһи көмүскэнэ сылдьан биирдэ туттуннаран баалын ылан кыайыылаах тахсыбыта. Оксана биир иккигэ Валентин Майгунов оттон эдэр оҕо тустуук билбинэн тоҕон үс сыллаах буолта. Үлэлии олорун. 93 буолуп буолан уже кырдьыбыты. Онно. Чө балы туора хаайан дьэ Николай Сивцев өссө баалылар. Онно ахсааны биир алтаҕа бэт туһатыгар. Рабочая баайа спорткомплекс тап-тап курдук. Хаҥалас уола эбит ити Абрамов уонна Дорофеев диэннэр эбит. Коля бу эмиэ дара. Бу урут киирсэ дьүд уолтары уолтар кыайа таата буолбун дьархаан дии. Сахабыра Николай Сивцев бастакы түһүмэҕи баһыйа тутта. 6-1 ахсаанынан билин кини муннугар төрөппүт аҕата Николай Прокопович Сивцев, онуота Александр Птицын уолларын дьэ күүскэ илиитин тэбии тураллар. Онуота билин көбүөргэ таарын киллэрэттэрэ. Ылыктаах баалларын Николай ылаттаата. Дьэ салонун арахсан биир алтаҕа Николай Сивцев тоҕотугар. Биир кыайбыттара дьэ Василий Стручкову кытта үс миэстэһин тахан киирсэ. Василий Стручков бэһэ мөшө хапсалыы кыйдырдайы. Кирилл Павлова кыйбытай. Кирилл Павлова бэһэ. Инник ити тэҥ балаһыанньа оҥордон бистэххэ инник. Уларыс гыналла былаһын миханнара. Убайдар де. Класс диэн класс, ону хайдахтаан хайабак. Ото Максим Томачев дэ эшейде хайдаҕый билсе хартыгыт то скала алааны Умаханасыга олохшу тустуута тустаа диэн ити за выход полуфинал атаҕын тугун өгүрэ эспитэ. Оттон билин уже хин хаамтара биир ый курдук туох наада диэбиттэрэ ураастар. Покой. Били үөһэ түөр хашайдынан хайыһыдьа манна баар. Манна корка бар. Манна корка кэлбитэ. Россия үбүс түгэ чемпионун кэлбитэ. Ол схваткаҕа трамвайынан баран полуфиналга эмиэ. Көр кети хотубута дигине. Трам народ тугар хаям. Онтон кини билин Красноярскай олорор да? Кини то двойной зачет сылдьар. Это билин биһиэхэ уонна эти Владикавказка барытта. Хадьымнаах бэйэтэ онно барыам этэ диэн көрдөһөн хайаан көрдөһөн онно баран Россия ЭДД-гэ күрэхтэһиитин кэнниттэн күһүн онно баран баран диэн до конца барыт. Иннан ыарахан яһына уотубутун Баттах кэлэн эрэллэр дьэ. Ньургун Сергей, дьэ. Максим Толмачев. Аронов Андрей ба. Аронов Андрей, Никита Максим Хабаров. Бэдиктээх Хабаров. Данил. Данил Иванов. Онто Харысхал Николаев блин Осетияҕа үөрэнэ Харысхал Николаев антах үөрэххэ киирэн антах студент буолан үөрэнэр уонна дьарыктанар. Баппаҕай Харысхан Баппаҕай буолбута. Хахалы ааттаах, араспаанньалаах. Эрэ да бу үчүгэй киси буолар буолла бу Вавилов, Семенов киирдилэр. Оттон киллери көрөн бараммыт тутунан таххыахпыт. Ото Егор Пономарев да блин хайдах үлэлиэх хамнайдар. Тренер быһыытынан Егор Егор бэйэтин хайдах көрдөрүнэр? Егор Терентьевичтэн хайдах үчүгэйдик үлэлии хамсыы дьарыктан үлэтиэрдэ бэриниилээх күнү быһа тустуунан олоро була. Бу молодец. Билиим буоттан Гоша кэллэ кэлээт эппитим биир наар манна күрэхтэһиилэргэ туһун хайа или кини опыта дьаха бу даже манна схватка киирэн күрэхтэһиилэргэ бу эдэр уолаттары кытта кыайтардаҕына эдэр уолаттарга уверенность берер кыайдардаҕына кыайдаҕына эдэр уолаттар токкуйга түһэллэр олор бары өттүнэн туһалаах онон кытаат диибин Бэйэтин схваткалаһар да аа схваткаҕа туоххата Оттон кини бэккэ гарын бары билээт холобура ити туга инник ыгар киһи аҕыйах билим бу Стас Бенобоев ити курдук майгын бэһээтэр ол Стас бэккэ ыгар эбит диир эн иннэ плохо кырдьык ол аата ыгар эбит диир Гоша курдук киһи Көбүөр Б көрөлөрөбут олус үчүгэй хапсыы буолан Виктор Вавилов Сергей Семенов Виктор Вавилов ааспыт көлүнэ тустуу буолла дьыбытта Сергей Семеновын Викторга холоотукка быдан эдэр Вавил аны пенсияҕа бара дылы тустар була. Хапсаҕайа баар аны блин. Анна. Ветераннарга хапсаҕайды хайы. Улууһугар көмөлөөрө синньигэр сылбар. Тустуу да быһыытынан оттон Викторын ол оҕото буолла. Элбэхтэ республика финалга тустуу киһи бар. Игирэлээн уорга игирэлээх эбит дии. Уорга хайыы дьэрбигии диэбитим. Оказывается, игирэлээх боксер быраата эбит. Убайда. Быраата уһа. Мен уорга үөрэммитэ да? Уорга боксер уорга үөрэнэ дьыбыта. Виктор Вавилов. Дьэ, бу. Хаама сылдьар. Бэһэттэн Владимир Федоров эмиэ тустубута уонна Дыгын оонньуутун хаса төгүллээх кыттыылааҕа. Улахан Борис. Ньургун быраатын кытта дьаха киси буолбуттара. Скрябин юрылын дьэ үчүгэй баада тустубуттара буолта. Эргэ хапсыны көрдөрбүттэрэ. Сергей Семенов бастакы баалы бээтигэр сурунна. Ахсаан бииргэ. Дьабыс кыбааккалбаа баһарар оҕолоо хамаандаҕа очко биэриитэ то Биир көбүттэрэ дьэ үс миэстэһин кисе таххыга манта киһэ Никита Валеевы кытта. Оп! Олох кырына. Бэт кырынан табыллыспат, а? Оо, оо, кивалла баттым диэн. Ай бал биэдилэр. Эрийэр, эрийэр. Эрийэн эрэр Виктор Вавилов. Ахсаан да биир биэскэ. Үлүн үллүүр буохтаа Виктор. Өтүктэн көрдө, ыкыл мүччү табыллыбат өттүгэ. Кых, кых. Девлин хайыылар. Ол кэмҥэ Ларион олох манна кимэр астыы сылдьар. Виктор Вавилов бүтэрнэгэ таххара чугаһаан барар дьэ А, тоже отору бииргэ онон таххара ол. Бастакы дьиэ түмүктэннэ. Ахсаан биир биэскэ Сергей Семенов тоҕо Намнар чаастар олоҕу шөйдөр. Төбөһө Кузьма Сипсеп Бристан Мессетик сөйдөй. А, я Кузьма Сипсеп. Андрей Оронов Кузьмановтун атын күрэхтэһиилэринэн путевка хайыр буолла. Дальний Востокка эмиэ киирсэрэ буолла Кузьма. Аты манна буоллааны киселе була бэлэмнэнэ таарыйа хайыатахтарын. Киирэн эрэллэр. Көбүөргэ. Биир кыбытарда Никита Валевта. Никита Валев оттон бу Хаҥа дьылы иннинэ триумфка ытыллыбыт күрэхтэһиигэ Данил Клоновы кыйбыта дии. Куорат чемпионатыгар Данил кыйбыта. Элбэх баалны кыйбыта да? Туше, туше, туше урбута. Ханнар өтө-өтө көстөрдө Никита. Тустуу булла, тустубат. Кисе була, кисе өтө. Эмеске хөтө алар Инэн уолаттарга эмиэ күүс-көмө буолуо этэ буоллаа. Конкуренция оҥорон постоянно сылдьан. Чилимигэр ханныйдаах тустар кыахтаах уол. О, дьэ уолаттар тутуһан баһдылар. Оо, ёлка. Рецептары. Икки балл үөрэмистэ. Саня хэттэ бигэ болу. Оо, дьэ аны. Махсан хэттэ кигэ. Виктор Вавилов эдэр уолтарыта тэҥҥэ тустааччы. Еще интэриэһинэй хапсыы буолан ылах-ылах көрөөччүлэр оттон Викторга биир дойдулаахтары дьаҕай олороллор. Полтора минута хаалла. Бириэмэ баар курдук. Но Кыах наада дьэ били прием оҥорорго туох хайыырга. Онно. Аны бырахсаары гынар Витя. Дена. Кондырян Ленскэй киирбит. Кондырян Ленскэй токураччы бир арылытынан буолла бакка тустар буолабыт. Күүс баас бар киһи буола. Физические данные олох үчүгэй. Били хайан Манньата лааҕырыгар тиэс оҥоробут. Онно улахаамай таһыччы көрдөрүүлээх Бондаренко. О, кода. Начали после склада. Оба! Кинулла дьэ. Оо, дьэ бүттэ дьэ. Бүттэ. Санаалыс түөккэ. Ол сүгүн да бар. Кочергалаан иин көрөбүт. Команда ведь выбила вообще туһуна. Айка, дьарыга оһох ыарахан. Бэйэбинэн билэ маннык балаһыанньа киһи көбүөргэ олох. Муннуккун бутуйуохха дылы түҥ-таҥ бараама. Что бада пасашката, Виктор? Бу биир өттө бараабыта буолар барыбыт. Буттерде. Дьэ, блин, 16 килэ. Тахса, тахса, тара. Инникке Дьулустан Калачев. Гаврильев диэн ол. Онно бу Эдэр уол булдуҕайдах. Борис Гаврильев Сунтаар кытын тыллаах ума таастаҕы. Сунтаарда дьолоҕо эдэр састаабы аҕаланна тууннара дьалла. Проект. Бу көбө көһөбүт да көбө. Дьэрэ, биһи билиэнтэн маарын бу колчок тут кисэрин көрдөрбүппүт, иннигинэн су көбөргө барыхайын, уонна Дьол Сипсеп, Кыһыл Муннук уонна кини утары Айтал Уйгуров. Уйгуров. Таҕыстылар. Дьэ көрүөххэ хайдах киирсии буоларын. Мэһнэ орто. Интэриэһинэй хапсыы буолар уолу. Бу Дьол Сипсеп Бублин аай хотурдаҕата. Шөп баадык тустан таҕыста. Киһитин кыайтаран иһэн үөһэттэн быраҕан түһэрэн туша уурбута. Тобо Айтал Уйгуров, Василий Уйгуров төрөппүт уола буолар. Төрөппүт уола. Э, Василий Васильевич олох көлөһөн бөтө буолбут этэ. Оо, дьэ бу ыраастык урдуу да. Душа. Бу Алкамажапов абаһан орда дии. Жамсов Кумажапов тобол баһынан Эльбрус Тедеевы атын даҕаны үчүгэй күүстээх бөҕөстөрү кыайталаабыта. Онто Иосиф бу баһынан олус үрдүк кыайан дьэ кини бүгүн үс миэстэһин Александр Халыевы кытта киирсэ таххар чиэскэ тигистэ. Баһаны көрөххө. Хаҥалас хамааннаны мастырыга наадалаах очколары аҕалтаата. Оннук бэйэтин тутултаабыттан оҥоро хатаатаҕа йоо. Онно Дьулус улахан класста тустукпун мен отта. Бакы тустан испитэ Олох мертво. Хомтудам истэ вот. Онон дьэ Дьулус ишеге кыйтын аадилехайын. Билигин дьэ оны ырахан яханахтарга. Су кеберге халабыт. Леонид Попов тахыга. Дьэ бу ыарахан ыйааһыннаах уолтар тахханнар турунан кэбистилэр. Манна оттон эһиги иннитигэр күөх муннуктан Тааттаттан Леонид Попов Тарабукин диэн уонна кини утары таҕыста Томпоттон Денис Тарабукин. Биир кыайбыттара Петр Тимофеевы кытта үс миэстэһин таххан киирсиэҕэ. Уолтар иккиэн. Эдуард Максимовка сабыртаптара. Эдуард Максимов оттон бээтин сектортан олохарлаах таҕыста финалга. Онотон дьэ финал интэриэһинэй буолар сүүс бэбиэскэлээх. Чут күүстээхтэр барыта биир өттө бырахыспыттар сүүс бэбиэскэ. Эдик анаатты быраабыта буолла дьэ. Охтааны хааһы буолар. Анта хааһы буолар. Чемпионаппытыгар 397 участник диэтилэр. Баһаама 300 курдук бар. 300 курдук. Нерюнгри те. Тустар кэлбэтэхтэр. Нерюнгри. Нерюнгри хамаандата кэлбитэ олор эмиэ Коломеец, Карабуки. Эн ыарахан яһаҥҥа уолтар да бааллар буо, а? Киэсэттэн сөбөтө. Ото бу кэнниттэн бу сайыҥҥы спортивнай оонньууларга отбор өссө ханнык квартирга буолар? Билээн даны. Горнайга республиканскай Леонтьев турнира бар. Оннотон куорат чемпионата эбэтэр Намҥа биир турнир. Токуй хайыдьабыт. Ана киба Тарабукиҥҥа биэрдилэр. Март бүтүүтэ уонна апрель хаҥана буолуохтара диттим. Утуу Тарабукин диэкин лосаанан хапсыгыны кыайан иһэр. Хороҕор маннык бу жребий тугунан ичэ холобура күүс бивескэ күүстээхтэр почти бара биир өттө бараабыта дии. Оттон онно Кузьма, Евгений... О, били 16-ны манна талбыппыта дыллар элбэх Кузьма эн уже путевка того халаала холобура вообще. Оннук Блин, итинник ари били аҕыс билин аҕыс ийэ онтон өссө төрдүнэн ханна хайаатаххына финалга күстэ үчүгэй күрэхтии буолуот. Гаврилев Сунтар уола Калачевка утарсан оҥоро сылдьар. Аннара таһынан көбүргэ. Нолукига. Физический туох эбит. Дьара сааммыт кинога Тарбыгын кыаньар Леонид Попов дьэ Хотторньо киһи билин иккис түһүмэххэ үлэлэттээх. Симиллэн үчүгэй уолаттар. Дьэ, хатлааһын көрдөххө Тарабукин хадда баалылбытын көрдүбүт. Оттон иккини нолосаанна. Ото сүбдэ хаантына хараун күндү көрөччүлэр баҕар хаанты тумут табаарыстар баргы тула күндү көрөччүлэр бу бу Николай Николаевич Тарскай күрин наахаҥас кииниттэн аллараа бистахтан парус дьэ наһаа үчүгэй бу спортивнай дыбарыстан быһа биэрни көрөлөрөҕүт ол курдук барылаһан хапсытылар буола тураллар ханааны көтөҕөр хапсыһылар Оннотон финалистар барыта баһаарылан олороллор, онно киэһэ 4 чаастан үһүс уонна бастакы миэстэнэн хапсыһыылар саҕаланыахтара. Бэйэн сиртэн холбуохха хамсаныылаах уолаттар. Дьэ билин бэйэн тигиллээх уолтага көһүөхпүт. Дьэ Дьэрэ курдук бэйэ тикиллэхтэргэ бэйэҕэ уонна туста таҕыстылар. Любомир Шейн уонна Петр Егор Копыловка Находкин. хабырта бу уолтар. Ол курдук Любомир Шейн Егор Находкин. уонна Егор Находкин. Любомир Шейн оттон олох кыл мүччөхтө бу дии. Петр Копыловка. Бэйэтин бэйэтигэр арый итэҕэйбэтэ баһылаах диэн этим бэйэм көрбүтүм. Биир кыайбыттара дьэ манна Айаал Бүлүүскэйгэ киирсиэҕэ. Айаал Бүлүүскэй мөттүн олох кыайан олорор. Кыайан олорон эмиэ наһаа үлэ защит кинини наһаа куота испитэ. Манна Дигинэ оттон олох Төбүстэн хапсыһы этэ. Шейн аска Үбүстэргэ дылы СУФУ эдэрдэргэ үбүстэргэ дылы СУФУ чемпионатын кыайан турар. Үс саастаахтарга дылы 17 килэ. Мөкөөнтөн төрүттээх. Уонна Верхоянскай да Находкин. Любомир Шейн билиэнчэ Дугуйдан диэн Һылгынан, атынан баран иһэр уол баар кини быраата буолар, аймахтылар, двоюроднайдар буолтаах. Онтон эмиэ айылҕа оҕото. Барый даҕаны туга ыйааһына арый тиийбэт. Бу олохтон улахан көбөйдөгө тустан баҕар баайаһын таһарын арыллары. Аа, кыратык муж эбиниэхтэрин наада. Чистай хас эбит олар? 1-9 Полюс холодunu баһа саадьалар уоттар. Бире Эммекан бире бэкээнскэй. Дьааҥы. Онда кырдьык полюс холода. Бу үчүгэй баайтардан хана кэнниэр. Любмир Шейн виртуоз паулар игне. Арый дааны бу яхна тиийбэт бытта. Бухан уолтар тигиштеригер. Саня төт нуга Любомир Шейн туады. Чөрүпчүгэ кэлэн дьарыктана сылдьар. Эбрин Чөрүпчүгэ барда. Чөрүпчүгэ барда. Егор Находкин, Евсеев Иван Николаевич халалтатынан дьарыктана сылдьар уол бу молодежь уола. Туниска Любомир бу баран Туниска сборунан кэлбитэ. Африкаҕа баран Федор Петрович Мшанов Антон Оҕолорго мөттөн лохчу тостор дии. Дети Азияны кыайан турар Любомир. Онно Егор Вензеля кыайбыта финалга. Оу, дьэ, уоттарлы. Үгэнэ буол турар Рахсан дьэ үс нолга Любомир Шейн туһатыгар Өмөкөөн уола дьэ хапсыһыны баһыйан иһэр. Сергей Егоров секунданный дьэр. Сергей Егоров бэһэ хамаандатын тоттун тустурда. Вышибает одна киваланла. Айсен Винокуров онно бэһэ бу бэһэн тигилэҕэ Лев Павлов киирсилэригэр да Тыҥааһыннаах киирсиигэ түбүү биир ахсаанынан кыайбыта. Иннеттон бэһанан хайдах санаа. Манна тоһорох фанаттар. Наар Айсен үлэһи дьута ииллэр Это ким кимиэхэ ыадьарынан булар. Атын механа бар Айсен инна бириэмэ да баар этэ. Баалыларыгар хайырыгар холуна. Онотун ханнара сыбыа тиреме Атык. Көр киһи кайыктаата буолла. Үллээн киирэн инни вопрос турбаккана. Атахтатылаан, хайаан, ылыахха эпэтэ буолла. Дьэ, биһи Любомир Шейнаҕа дэлибит. Өмүкаанньар оттон бүгүн киэһэ икки уоллара үһүс местэни былдьаһы. Рустам Машарипов онуттан Любомир Шейн. Биһи мантан киэһэ чочаастан кинилэр хопсаларын иһэ ханаммы хаһан даҕаны барытын көрдөрөхпүт. Вот билигин инникер Аял Лыткин. Дьэ бу бит чаас иһигэр үс хапсыытыгар таҕыста Аял Лыткин. Субуруччу. Бэһэ киһи Лев Павлов финаллаабытыгар уол ыйаһан түһэрэ таҥас көрдүү сылдьар Кимиэхэ эбитэ костюм сауна бар да диэн. Николай Охлопко бэһэттэн Алексей Копылову аҕыс нул кыайтаран иһэн тушой ылбыта. Толох бэтир ыннык уверенность бедда. Вот эти хапсы. Дьахаймала. Алексей Копылов тонтон Россияга бит табаха батына тустук була. Бөстөргө дылы Россия сборнайын чилиэнэ. Оннук. Онтон Умахановскайга эмиэ шуду тустан. Умахановскайга эмиэ Лента Ярыгиҥҥа үчүгэйдик этэҥҥэ тустан бэйэтин көрдөрдөхтөн билигин Европаҕа үбэстэргэ дылы уоттар хайыахтарын наада. Ада, аял ыттын дьоло. Чигинеччи үллүүр уола. Тохтоло суох. Айан хэп физически арый мощный эбит. Бо, хада, төт нолга. О, дьэ Төт бииргэ буолла. Бо, Николай Охлопков туох эбитэ? Кладовщик диэбит да. Ол көмө биир Төт беске, хада, кыл түгэнигэр олох. Аттарылах. Улаханы баран хаалла. Дмитрий Ылларын оттонор баакадаспытым. Тын Дима уйата улахан тугу дьарык олохтуохта. Кыратык доруобуйатын иин көрдөрүммүтэ хайаабыта. Уонна элбэх байаан түһэрбит буолуохтаах. Ваня Степановка кэттэрэн испитэ. Бес төккө бодахта. Бес төккө бохта да дигине. Бал бал Алла худы бал битте була. Онон накаттабыта диэбитте. Бал он накаттабыта. Төс беске. Күндүлэр да. Бедлер. Чороҕор ити туох оҕолор хайаан бэйэлэр хронометрист уолаттар эдэр оҕолор олороллор тоққа. Айаал дикимер дикимер. Бика бүтэр дайса мин оҕоро кытта үс месте бу дьаһатахха. Нена. Хасыытым Физически баһыйар эбит бу. Дикэтин туһанан. Онтон утарсааччыта Ловков Айаалтан балыс буолла. Иннигинэн эр киһи эр киһи курдук арый күстээҕи буолу күһүнэ. Биир баал, дьаахсаан биэс биэскэ буолла. Бу Николай Хлопков кытынчы сыллаах уон хачча хастаах буолар даҕаны. Ата Айаал иккин тоҕуһун түөрт уон сылаҕа утарсааччыта. О, када, Николай Хлопков таха киирэр. Тайаал хапсаа улахан маастара. Ол хадьан тустубута буола. Ол хадьаныттан оскуолаҕа эрэ үөрэн хадьан туһуннаҕай. Ото ол школатынан тустаада бу. Оле мен исели хайыр. Надо оллааны я. Онуттан şu şu ултра кайтылыйда. Бэһис алты сэттис класс калбыт тугун школам школалаах буолата. Олох туга да холобура хайаабыта тылдар тоҕон икки буола. Кини оҕо дьон дьарыктаммытын уһу. Владимир Федоров. Эми тоҕо дьон улуус иһэр кистер этэ дииллэр. Ол туста кэлэр бу. Буоннак сан қалды я бәді. Кими Айсен Алексееватын кыйбытатыми мэнэ бодақ. Оны бәхәтті Лев Павловтың Олох кыл мүччү хотторбута. Эми би биге да икки биге да хотторбута. Икки иккиге да. Икки биге хотторбута эбит бэһэ Лев Павлов. Садиков хаҕан маас Кулакка дьон атаҕа көмүскэнэр киһи маннык тайан сылдьан хайда баары көмүскэнэр. Хапсаҕайга ханна да тайамакка көмүскэнэҕин. Ата хапсаҕай бу көҥүл тустубутугар төһө туһалыырый Александр баа санаа. Ата быраабылатын хайатахына били туһалыыр гына хайатаха дьиҥин туһалыыр баа була. Кус-куһуну тугу хайдара хайы киһи шө буолуо этэ. Бээн эмэ улахан хапсаадьы план. Это энергетик закылы кыайын турдахын финалга. Урут это. Урут быраабатар иһин тугу да хаайбатахха киэҥин хайыыллар. Билин хэрэтиигэ иһин арый Да, Николай Хлопков күскө түһэтилэнэрэ. Тарбахтаһыы балаһынньыта. Мүнүүтэ биэһэн баар өссө. Тобу Аял Лыткин билиҥҥи туругунан 5-5 ахсаанынан кыайан иһэр кини бүтэһик баалы ылбыта. Инньэ гынан бу Николай Хлопков хотторон иһэр киһи буоларын быһыытынан хапсыһыыны сытыырхата сатыыр. Кини билин тустууну көрдүүр. Уонна кинини кынары хөп булла. Кыайтаран иһэр киһи билин тустууну көрдүөхтээх, үлэлиэхтээх. Онон дьэ көрбүт курдук Билин Хлопков ыгыан наада, сону ыгыллар киһи ошибка оҥорор элбэхтээх дигинэ. Да хапсай түмүктүнэрэ минута хүбэһ күннэ хаалла. Оо, дьэ. Оо, хадан тохто. Дьэ, дьэ, турун надо. Аха. Дьэ, бу хамсаныылардар. Тен киси оҥор. Ахсаан бес беске. Его хлопка бары турунан бисте. Это бу очко ахсытыгар баһаамы биэриэҕэ бу хапсыһыабыт да. Ата манна уже Айсен Винокуров Ыйаһаҥы биир киһи биэрдэ. Биир лучший Ото бу Дьокуускайдары Дьокуускайдарга Дьокуускайдарга бу кыайыы наада. Коля Жарик турунан бисте. Мына манна Луткин Таял үс хапсыһыта бүгүн күннээххэ. Оттон Николай Хлопков басыы хапсыһыта. Николай сибэһэй буолан сөп. Ота эбэтэр төптөрүтүн бу оннук Наоборот аһыллан хаалбытым. Арыллан, хоннохторун арыллан хаалааччыбыт олох. Бу О, када. О, дии, оттон мама. Аха, дьэ. О, О, дьэ баттыбыт. Олох, ыган оҥордо. Дьэ, дьэ, о, дьэ, дьэ. Иэдээн буолла. Иэдээн буолла. Наһаа сахалаах көлүһүйэ ааллылар. Ол командая Сөйттэһинэ хасылар көттөрдө. Уолтан кладышик а. Бэһэме хотторон иһэн маннык Алексей Копылов тушу уурда, уонна бүгүн Адя Лыткины ыраастык кыайда. Теряйся гыммакка. Билин хатылааһын буолар, оннуттан бүгүн күннэххэ бу биһи эбэттээҥҥи диэри программа манан түмүктэнэр. Оны киэһэ түөрт чаастан хаанаар көрсүөхпүт. Асан Савельевичтан манна кэлэҥҥэ ханаан үллэстибиккэр, бээн бу дьоҥҥо бээн тылгын өскө диэһитинэрбиккэр барҕа махталбын тириэрдэбин. Онуттан фанаттар мен ханаабаран ханаан истиннэр үөрүү буолтаахтар. Онуттан үлэҕэ ситиһиини өссө даҕаны хака иһигэр күүстээх уолтар таһаартыы туруҥ, өссө да хака иһигэр дээллэрэ аҕалтаан иһэй. Асан Савельевич, махталыгытта. Күндү көрөөччүлэр, түөрт чааска көрсүөхпүт, түөрт чааска бииргэ буолуохпут. Игорь Сфанев, Ходите дома в растянутом костюме? На старый халат страшно смотреть? Женщина должна оставаться красивой даже дома. Представляем вам домашнее платье «Мария». Женственное, невероятно удобное и практичное платье «Мария» идеально подойдет на любой тип фигуры и сделает ваш домашний образ не